Oh fuck, falsches Bild. Dead Space wollt ech oh, ëmmer. Ech hunn d'GoPro net ugemaach, verdammt. Oh verdammt. Profi. Profi am Werk. Sekündchen, Sekündchen. Ruhe bitte. Sekündchen. Dat wäert ech muer erëm héieren, d'Uso virum Dréien. Dat ass schéin. Ech muss do drun denken, wou ech bei mengem éischte Filmdréi derbäi war. Den Aiko hat säi viru mir. Moment. Sou. Do si mer erëm. Muss du mäin éischte Filmdréi denken, wou den Aiko, den Aiko war, hat säi viru mir. An hien ass, hien ass erëmkomm, hien huet gesot, Pita, du sëtz esou laang do, gell, et passéiert esou laang einfach näischt. Du sëtz einfach do ze sëtzen. Gesot, huel der iergendeppes mat, fir dech ze beschäftegen, well soss gëtt den Dag echt laang. Ech, ok. Hunn ech mech preparéiert, Saache matgeholl, fir mech ze beschäftegen. Ech hat net eng Kéier Paus. Ech hunn 8 Stonne missen duerchzéien, gell. Obwuel, ok, mir haten zwar eng Mëttespaus, also fair enough, gell. Awer 8 Stonnen duerchzéien, un all Set, un all Set sutz ech iergendwou, sinn ech iergendwou mat dragebaut ginn, trëppel hannen duerch d'Bild, sëtz schei mat deem ze schwätzen an blablabla an. Cool. War sou toll. Ganz, also, also, also eng Stonn Rou wier och gutt gewiescht. Season one! Season Juan. Deen zweeten Dréi, do war ech och nonstop derbäi, mee dat war fairerweis och eng wierklech kleng Produktioun, also déi haten, déi war frou fir jiddereen, deen derbäi war, déi hunn kee konnte verzichten do, ne. Jo, jo. Jo, kanns dech och mellen. Jo, huet meng meng Performance als als wat war et? Pascht nee net Paschtouer. Déngen esou iwwerzeegt, jo war et esou. Bon, du kriss vläit näischt mat Text, wann ech dat elo esou héieren, awer. Ech si midd. Wéi heescht dat nach méi? Lux? Casting Lux. Ja, Casting Lux. Kascht 15 oder 25 Euro am Joer. Weess ech net méi. Ech weess net méi, ob et 15 oder 25 war. Da muss een och nach dofir bezuelen. Ech hat geduecht, do gëtt et bezuelt. Du gëss och bezuelt, awer deng Gebühr kascht halt, et sinn 15, ebe 15 oder 25 Euro Gebühr. Er hat mich die Macht einer Am Idee Joer, ne? gelehrt. Man braucht nur Okay, da einen geet. Funken. Und wenn er zündet, Dass du bal wird näischt. es Jo, däin Dossier muss explosiv. iergendwéi och vun hinnen beaarbecht ginn. Also Sie net dachten, beaarbecht sie ginn, könnten mich awer. kontrollieren. Jo, du muss jo och vun hinne Mich vermëttelt gi, demütigen. gell? Du mells dech op Mich Rollen an da muss auslöschen. muss vun hinnen do vermëttelt gi, gell? Nein, mein Kommandier Well du vertraut mir, muss halt weil ich quasi iwwer nicht esou so Organisatioun einfach fueren, well aufgebe. wann iergend e Studio kënnt, déi wëllen e Film dréien, déi Und schreiwen ich net breche selwer iergendwelch niemals. Statisten. Ich brenne Rollen aus, dat einfach dat maachen déi net. Déi wenden weiter. sech un eng Organisatioun an déi soen, hei, mir brauchen esou vill Seine Statisten, Mission ongeféier ist dat an meine dat Mission. Schema. Seine Sache 60 ist bis auch 150 meine. Euro pro Tag, je nach Farb und Projekt. Ass geil. Er will die Welt brennen Mitgliedsbeitrag sehen? 15 Euro pro Jahr. Gut. Nein, dat ass Sie 15 Euro. verdient es. So, Reicht ech mir ginn awer déi eng gleichfalls. Stuf driwwer, ech mellen mech direkt als Schauspiller. Nee, dofir muss de eng Ausbildung hunn. Starke Ideen Mat brauchen Oder ech? schonn starke als, Männer, oder schonn als Schauspiller die geschafft sie hunn. umsetzen. Wenn Sie sich Also als los. fotogener Mensch bezeichnen. Spezielle Talente. Ja. Wat ass dat e Zeit speziellt für uns, Talent? alles niederzubrennen. Legen wir Ja. Feuer. Ok, also kënnt bei mär just Komparse an. Ähm. Jo, mee et ass oft, dass wann s de als Komparse esou matgees, dass de méi grouss Saache kriss, wann s de, wann si dech iergendwéi brauchen oder wann si fannen, dass et passt. Kriss villäicht och mol eng Spriecherroll. Wow. Jo. Muss en do, wann een en Dossier huet, sech bei si virstelle goen? Nee. Okay. Mee wéi wësse si dann, ween s du bass an wéi s de ausgesäis? Du mëss Fotoen dran. Ah, okay. Okay. An zwee, dräimol d'Joer kriss de gratis, kanns de bei engem gratis Fotoshooting deelhuelen. Dat heescht, dann kriss de eben do deng. Oh, was mache ich denn? Kriss de eben do deng deng Foto. Also do hunn ech meng Fotoen aus dem Portfolio, mee ech misst eng Kéier, ech gi lo wann wann elo eng Kéier erëm Fotoshooting gemaach gëtt, da ginn ech nach eng Kéier. Ech mengen sou 60 bis 150 Euro pro Dag kann ech gutt gebrauchen. Jo sichi. Wéi wäit am Viraus kritt een dann do Bescheed gesot? Dat hänkt ganz vun der Roll of. Also fir déi heiten hunn ech gëschter ugeruff kritt. Hm. Okay. Dann hues du besser, du hues eng Plaz, wou s du da spontan kanns Congé huelen. Dat ass richteg. Gott, auf dem Datenträger ist nicht genügend freier Speicher. Oh mein Gott. Ech mat der Vault Edition de Black Cell Pass. Schumme mech zwar lo bësselchen. Scho so wéi das. Bësselche schummen ech mech. Ech awer och an denger Plaz. Kann ech dann do läschen? Gesperrt, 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 okay. Ah, Mirror's Edge, komm, dat spillen ech souwisou net méi weider. Soll net. Déi 10 Gigabyte si schon gutt vor gutt fräi. So, okay. Hei, ech ginn eng an den Xbox Game Pass kucken, do sinn e puer Spiller vu Steam installéiert, déi ech kann erofgeheien. Den F1 Manager. Ja. Ja, déi installéieren. Was soll dat? War blöd, ech hu mat Haass ugefaangen. Dat ass wierklech, dat mécht wierklech kee Bock, gell? Ja, da kanns du och direkt an de Knéi schéissen. Boah, muss zwar e puer Waffen testen hei, ja. Lecco mio. So, was haben wir denn hier? Do. Boah, se hunn net wierklech d'Unhänger lo mëttlerweil siichtbar gemaach. Nee, krass. Net ëmmer siichtbar? Nee, déi gesäis de ëmmer nëmmen am Karton am, am, am Battle Pass. Du hues ëmmer nëmmen d'Verpackung gesinn, firwat dat och ëmmer gutt war. Okay, okay, ah sou mengs du. Okay. In-game sinn se awer siichtbar, waren se ëmmer Ja, ja, ja. Oh mäi Gott, was ist dat da fir eppes? Ech hätt just gären, ech hätt just gären dat Vollstrecker, dat een déi och ka kucken. Ech hunn näischt vun engem Bild vun engem Vollstrecker, da weess ech nach ëmmer net wéi en. Du bass awer e bësse kriddeleg, dat wëll ech awer elo mol soen. Kanns jo e bëssen deng Fantasie, du has dach ëmmer e Video bëssen deng Fantasie benotzen hei. Éierlech, sou schlëmm. Mhm. Hei so net. Mech net schummen. Ja wierklech. Hunn ech de Black Cell Puzzle lo komplett fräigeschalt oder wat? Feelt op jeden Fall net méi vill. Ech och net installéieren. So, lo miefst du awer e bësse Plaz. Okay, aktualisieren. Aktualisieren. Warte mal, Antivirus, das ist immer. Virusdatenbank wurde aktualisiert. Ja. Dee muss wou d'Programmer nach mat der geschwat hunn. Sie haben Post. Kneip. Soll ech e Kneip fräischalten? Dat ass dat lescht wat ech elo fräischalte kann. En Kneip. Kneipchen. So, lo fehlen mir nach eng, zwou, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, aacht, néng, zéng Felder fehlen mir nach. Nee, néng Felder fehlen mir nach. Ech mengen herno am, am, am Bett. Ech mengen ech ginn herno e bësse méi fréi an d'Bett, da kucken ech am Bett Seven vs Wild um Handy. Oh, dat gëtt schéin. Wow. So, wat hunn ech dann elo hei fir coole Vollstrecker? Tja. Kéint nëmme Videoen dovu kucken. Och du, ich hab keinen Plan. Dat ass schued. So, wou sinn da lo déi ganz Operator? Ech hunn dach do lo nach Operator fräigeschalt. Oh, wa! Ah, do. Okay, nur nach ich. Mhm, mhm. Okay. Du hast Infos. Die will ich. Oh, scusi. So, wéi laang ass et nach? Äh, ech si bei 76 Prozent. Ech weess och net, firwat de grad esou lues erofluet. War iergendwéi éiweg, déi lescht 14 Gigabyte. Boah, da gucken wir uns heute Vollstrecker noch an. Obwohl, kommt's gut. Mee wat fir een hat mer da lo hei? Esou, hei sinn der e puer. Operator. Also. Och weist. Okay. So, was hu mer dann elo hei? Fahrzeug ass mir elo mol gänzlech egal. Wosst du dein all déi Saachen déi am Trailer gewise gi sinn baséieren op richteg Geschichten? Also op richteg Videoen. Mhm. Wéi déi Fra déi um Auto, déi um, déi um Auto twerkt. Dat ass aus engem richt, dat ass aus engem Video aus Miami. Ech weess. An och Dee dee Video mat ass, den dee Tattooen am Video ass Gesiit, deen. zimlech viral gaang, deen s de do gesinn hues. Okay, gutt. Ech weess jo net wéivill Videos du am Dag kucks. Also wéi kann een dann op Social Media goen an dat net gesinn? Dat ass eng berechtegt Fro. Oh mäi Gott. Holy Macaroni. Oh, 81 Prozent, Alter, wéi laang dauert Holy dat dann ëmmer? Macaroni. Du kannst schon hei mein Messer ausrüsten. Mal. Ah, guck mal da, Mensch. Ja, guck mal da. Ui, die ist schön. Die ist schön. Die nehmen wir mit. Die nehmen wir mit. Dann dich. Und dann dich. Und dann nehmen wir dich. Jo. So. So, so ist gut. An wat has, has du haut näischt an dengem Schung? Nee. Nee. Ech och net. Das ist traurig, ja. Ech hat en extra virun d'Dier gestallt. An elo ass en Zopp naass, oder wéi? Äh, jo, elo wou s et sees, ech hätt e misse ganz virun d'Dier stellen an net nëmmen einfach net net einfach d'Wunnengsdier opman. Stell der mol vir. Wéi wëll deen dann do erakommen? Mann. Ja, Chance verpasst, ne? Nice. Stell dir mal vir, Schung virun d'Dier gesat, wat has du dran? Zopp naass, war déi Sau, huet geschifft. Dreck. Ja, mee elo stell der mol vir, du hues deng Schung an der Wunneng stoen, du wunns alleng, stees moies op a bemol si Séissegkeeten dran. Fänks du sou lues un un dir ze zweifelen, he? Weess awer net ob ech dat da géif onheemlech oder zimlech léif géif fannen. Süß. Süß. Race for Glory, Auto, Audio, Audio, Audi versus Lancia, Lancia, sou. Aha. Wie spillt dann do mat? Kampfgefährt. Schauspiller. Okay. Ah, Daniel Brühl. Nach ee Rennauto, nach een, oh Gott, hal deng Maul. Hal d'Kopfhörer nach hannen erof. Sou. Dat ass gutt, dass du nach sou laang brauchs. Elo hunn ech Zäit fir meng 150.000 Waffen, déi ech elo bäikritt hunn, ze sortéieren. Ja. Mach Wéi vill Auer bearbeiten, ass den Jung. Dréi dann? Um hallwer 10 muss ech do sinn. Oh Mann. An der Fiels. Uh, dat ass och vu Virdeel, wann et mol eng Kéier. Wuel eng Kéier net an d'Ausland. Da hues du iwwerhaapt schonn eng Kéier missen an d'Ausland fueren dofir? Nö. Gutt. Ja, well do stoung alles an Nopeschlänner abegraff. An Niederlande, ech mengen, steet och do. Den Eiko huet schonn eng Kéier missen an Däitschland, mengen ech. Hm. Boah, da wier mir schlecht. Wann ech net fir meng Roll misst schwätzen, wier et mer souguer egal, wann et e franséische Film wier. Oh, bass souwisou ëmmer vill mat Fransousen och um Set. Sinn der ëmmer derbäi, ja. Ëmmer déi Franzosen. Ah, okay, cool. Hui. Mhm. Mhm. LMGs. War keen dabei, okay. Ah, hei. Oh, 87 Prozent, Alter. Los. Komm, mach hinne. Nun komm, mach! Ich will Unreal Tournament spielen. Komm ech profitéier vun deenen 12 Prozent déi ech nach muss oflueden a ginn d'Spullmaschinn ausraumen. Dass du dech net schumms. Oh wat ech Hausaarbecht man ho. Dir gelass. Do hues de Recht. Sou. Sou. DG. Ja, machen wir doch so, ne? Machen wir so. Und dann äh, gehen wir mal rein. Muss ich mal. Durch Kopfschüsse mit MPs. Mit Claymores. Ja, dann huele mer mol Claymore mat. P90. P90 ass déi eenzeg. Kopfschüsse mit MPs. Okay. Oh, dann ist das so, ne? Dann ist das so. Wir freuen uns. Wir freuen uns. Ja. Schauen wir mal, was wird. Was wird? Abschuss bestätigt. Töten und die Marken sichern. Déi ass Burst? Oh mäi Gott. Oh. Au. Das könnte was schwierig werden. Dat könnte ein bisschen was knibbelig werden. Haben die Führung übernommen. Auf jemanden vom anderen Team zielen. Passiert hier noch was? Ziel auf den Feind, nicht auf mich. Oh mein Gott. Wir haben uns die Führung gesichert. Unter Beschuss. Magazinwechsel. Marke gesichert. Abschuss bestätigt. Drohne in Bereitschaft. Abschuss Wechsel bestätigt. Magazin. Bullshit. Fordere Aufklärungsüberflug an. Verstanden. Drohne im Einsatz. Platziere Claymore. Oh, Merde, ech hunn eng Claymore. Han ich vergesse. Willst du mich verarschen? Oh mein Gott, ich mag nicht Durst. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Lade nach. Gleich hin. Wat ass da mat der Waff lass? Déi mécht jo keen Damage. Uiuiuiui, déi gefält mir awer guer net. Unsere Konterdrohne ist aktiv. Déi gefält mir awer guer net. Bestätigt. Lade ein neues Nee, dat Magazin. dauert vill ze laang. Bestätigt. Dat dauert vill ze laang. Stehe unter Beschuss. Ass déi Burst, well ech se ëmgebaut hunn, oder? Nee, déi ass normal Burst. Scheisse, Mann. Scheisse, Mann. Ja, das finde ich ja doof. Lege Claymore. Platziere Claymore. Magazinwechsel. Registriert. Schwierig, das Ding. Warte mal. Oh, 95 Prozent. So. Probieren wir mal ein anert Sturmgewehr hei. Déi Burst war was. Ja, dat ass och net sou. Ech hunn ah, ech muss elo eng Kéier googelen. Unterschied. Unterschied. Sturmgewehr. Standardisierte automatisches Gewehr mit einem hohen Kaliber und zwei Läufen. Und zwei Läufen. Kann die Panzerung besser durchschlagen als ein Sturmgewehr? Ah, wéi domm. Ah, wéi domm. Méi déck Kugeln. Ui, mir han also méi Damage. Damage, Damage. Vollgas auf des Monsters Fübe. Feind ausgeschaltet. Ja. Mir feelt awer eng Map aus MW2. Und zwar die Paintball Map. Ech hun déi richteg gutt fonnt. Die Paintball Map? Ja, du wars op sengem Paintball Terrain halt. Wat fir eng MW2? Den aktuellen MW2. Ja. Ja. Net den alen MW2, den, den aktuellen. Ech weess net wat fir eng Map dass du mengs. Ma ënnen war déi Hal mat, mat, mat dem Speedball-Terrain dran. A baussen war halt. Déi war awer net permanent dran. Déi war am Cold War. Ah, jo, se war Cold War, richteg. Unter Beschuss! Magazinwechsel! Abschuss bestätigt. Nein, datt do ëmmer op der selwechter Plaz gehockt hunn. Sou, spillen. Danke dafür. Bestätigt. Ja, nein. Ah, muss ich alles durchscrollen hei. Ja, akzeptieren. Ech hunn natierlech alles gelies. Ech hunn meng Séil verkaf. Okay, wéi ass en Hoer do erakomm? Wat leeft do? Wisou ass do elo en Hoer a mengem Hanner Glas hei? A mengem Gehais? Ganz komesch. Platziere Claymore. Naja, Stëbs kënnt jo eran. Ja gutt, dee gëtt eragesaugt. Lade ein neues Domm. Magazin. Au. Ricochet Anti-Cheat. Funktionéiert gutt. Magazinwechsel. Deine Daten sind beschädigt und oder wurden nicht fehlerfrei heruntergeladen. Mhm. Du musst zum Fortsetzen deinen Rang und die freigeschalteten Objekte zurücksetzen. Bitte was? Bitte was? Ass um Level 1. Lege Noch Claymore. eine Minute. Ech hunn elo nach net Ja gedréckt. Wir haben die Führung verloren. Muss ja einfach. Stehe unter Verbündete Beschuss. Drohne im Einsatz. Wir haben die Führung übernommen. Mee dat downloaden ech jo net mat erof. Ech downloaden da net mäi Rang mat erof. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Lade ein Es neues bleiben Magazin. noch 30 Sekunden. Unter Beschuss. Shader, Shader, oh Gott. Wir haben uns die Ja, ech Führung wëll déi gesichert. Cutscene net kucken. So missen deng den Noch den 10 Sekunden. déi Cutscene kucken. Jo. Der Feind ist. Das hier kann so ofbriechen. Marke gesichert. Abschuss bestätigt. Mission kompromittiert. Das ist ein Unentschieden. Ja, begeeschtert mech lo nach net esou déi déi Waff do. Leute, was soll das hei? Ech hunn hei Battle Pass fräigeschalt. Ech hätt elo hei gären gutt Lobbys. Sou funktionéiert dat dach, nee? Kritt ee krass Lobbys, jo, op alle Fall. Sou, soll ech op dech waarden? Ja, waart mol, ech kommen da mat Level 1 erëm eran. Ey, wann dat lo de Fall ass, gell? Spills dann eppes anescht? Ech weess et net. Äh, ja, ech kréien och all Tutorials lo rëm. Nee, 47, okay. Wier awer witzeg. Ech hätt elo gelaacht. Dat wier iwwerhaapt net witzeg, dat wier dat allerlescht. Et wier awer eppes wat vu Blizzard Säit jo schonn passéiert ass, ne? Transfer Overwatch Account zu Overwatch 2. Ups, alles weg, keine Skins, keine Level, Tschuldigung. Nee, ech kréie just d'Tutorials nach eng Kéier ugewisen. Na gutt. Ech hunn en Invite geschéckt. Moment, meng eegen, meng Ausrüstunge sinn awer fort. Peter. Ja, merci, ech schauen direkt un. Ech krut keen. Nee, ech krut keen. Ja, fertig, ja. Ech hunn nach ee geschéckt. Ja, ech muss wahrscheinlech all déi Tutorials als éischt wechklicken. Nee, ech krut keen. Probéiere mer mol ze joinen. Probéieren ze joinen. Ah, elo hunn ech eng kritt. Hm. Och gutt. Hei waart ech ginn eng Kéier bei Waffe kucken. Ech muss elo wëssen ob ech do. Oh lo ass 12 géint 12 Moshpit. Uiiiii. Ja weiter ja oh ey Alter bring mer net ëmmer déi schäiss Tutorials ech weess wéi dat funktionéiert ech sinn am Fong net Level 1 ändern hunn ech meng Goldtarnung nach ja hunn ech super kann ech just meng Klasse nei erstellen. Gott, si scho ferm ugekatzt. Also ech fannen Season 1 geet scho richteg gutt un. Tschö. Jo, häss sollten de Battle Pass huelen, da wier dat och gaang. Ja, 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 sécher. Dann wier däin Transfert vill besser gaang. Komm ech stelle mer just ech erstelle mer just schnell meng Klass hei. Äh. Nee, Laf hat ech gelooss, Magazin hat ech och gelooss, Mündung hat ech geännert. Miau. Ja, Schaft hat ech deen do, mengen ech, ja. Griff. Griff. Ah, Munitioun hat ech déi krass. Richteg. Hm. Ah, ich will noch in den Shop gucken, was so gibt. Was wird? Wir freuen uns. Wir freuen uns. Ja. Schauen wir mal, was wird. Was wird? Mhm. Den ass awer ulkeg. Ui. So, ech weess net, ob dat do genau déi Astellung war, déi ech hat op der Waff. Insgesamt fand ech deng Astellung grad schwiereg. Ah, taktische Haltung muss ich och haut nach maachen. Dat geet scho rëm genau sou weider. Ah, sou. An der Pistoul hat ech awer och eppes drop. Nee, hat ech net. Okay. Ah, Primärwaffen hu mer awer Semtex, Taktik hat mer äh, Stim, ja. Den Dune Pack gesäis de bal keen mat ronderëm lafen, he? Oh, schued. Ah, deen ass och net esou mega gäil, muss ech soen. Plündern hat ech do dran. Ja. Taktische Polster. Oh. Ja. An den do han ech dran. Okay. Gutt, vu mär aus kënne mer. Dann ass op d'mannst elo mol eng Klass sou, wéi se virdru war. Endlech! Dat huet jo elo rëm éiweg gedauert. Ah, d'Abschlusserie sinn nach falsch, mee dat ass ok. Dat kanns du jo nach man. Jo. Mosquito, Vorräte, bah, Aerosol dann halt lo. Ich hat einen Helikopter hatte ich. Okay. So, ech muss Claymore Kills man. Wéi fanne mer dat dann? Fand ech super. Steht da an mengen Herausforderungen. Kampfgewehr, Munitionskiste. Ah, en Operator kann ich och nach schnell wiesselen. Ja, okay. Ja! Ja, ech hun verstan. Oh Gott, Spill. Ah, neue Map. Eine neue Map. Oh, soll ich Burst weiterspielen? Oh, oh die do Map kann ich awer och nach. Oder ass déi do ganz nei? Ja, hei seet mer lo so direkt näischt. Kann ich mech lo net wierklech drun erënneren. Awer sou eng ganz nei Map géing ech zwar mol feieren. Wier schon okay. Ja, wann se gutt ass, ja. Ah, Merde. Oh, dat hei erënnert mech awer och bëssen un äh, Overwatch. Déi, ja. ja. Mm. Ja, ich muss, muss immer noch kennenlernen, die Map. Uh! Jetzt bin ich fast gestorben. Ja, ich muss immer noch kennenlernen. Was ein Scheiß. Schon rumgestorben. So, also Das macht okay, mich das. hier alles ein bisschen nervös. Oder der muss auch hei äh, mal, äh, ne? What the fuck? Ich hat auch Spurenleser dran. Hm. War dat en Teier da? Oh Gott! Die verfickte Burst drauf, ehrlich. Ah ja, ich muss jo Kampfhaltung. Ah, Taktikhaltung. Super. Super. Mhm, super dat do. Eng super Haltung. Ah Gott! Ah Gott! Ah Gott! Ech wëll Granate geheien an dann setzen ech déi bekackte Claymore. Ah, ech spillen net mat Claymore. Ech hat gemengt déi wier dout. Déi war net dout. Bombendrohnung. Drohnung. Dat sollte weider schlofen. Hast du geschlofen? Äh, kleng Muni gemaach. Rascht, ja. Kleng Schléi. Ja, ech war och eréischt um 6 doheem. Äh, um 5 doheem. Um véierel op 5. Da si mer immens Ah, come on! Komm dach hei ran! Ech brauch Kills mat Claymore, Jung! Ech brauch Kills mat der blöder Kampfhaltung. Das gefällt mir gar nicht, du. Das gefällt mir gar nicht. Nee, weg do. Oh Gott, das ist oh, die Burstwaff. Gëtt Pain in the ass, dat soen ech der. Déi man ech haut net an engem Rëtsch. Nee? Ass awer och een äh, Sturmgewehr. Mhm. Oh. Oh, ënne kritt een och d'Liewen elo ugewisen. Ah, ja. Nee, schon dat muss een am Gefill hunn. Muss een am Waasser spieren. Nee, ech hunn dat zwar ëmmer gutt fonnt. Ech hat dat och, dat war eng cool Neierung bei, dat huet mer bei Black Ops ëmmer sou gutt gefall, dass de deen, dee Liewensbalke gesinn hues. Oh, ey, sou geet dat. Bam. Doppelabschuss. Ech sinn nëmmen um Fortlafen, gell, a mir rennt keen an d'Claymore. Ah, du kanns och iergendwou random setzen, dat ass och ëmmer gutt. Jo, mee déi, déi spawnen dach, wann ech, wann ech stierwen, nee? Ja, déi despawnen, jo genau. Ah, e bëssen nerveg. Ech hun eng aarscheg Waff. Oh, degueulasse. An ech muss si mat enger aarscheger Claymore spillen. Oh, mega verwénkelt déi ganz Map hei. Nein! Come on, déi hat ech dach nach gesat! Oh. Loris probéiert Oh, schon da läit se ranzekommen. do. Okay. Lo geet, lo, lo komme geschwënn d'Fun-Lobbys. Also wann ech alleng spillen, hunn ech déi bescht Lobbys. Dann hoppt se do. Oh Ech gesinn och nee. näischt, wann ech domat schéissen. Ech gesinn einfach näischt. Also wéi séier net. Ma. Ech brauch definitiv Das wird Viséier drop. frech. Ah, Hurensohn! Den Hurensohn vun engem anere Stär. 12 géint 12, dat ass zwar wëll. Dat ass wëll. Das ist wild. Hallo Wild. Ah, ma ja sécher. Da gëtt nach nëmmen Assist, gell? Fir Katz. Ja, wat Leit all déi Westen un hunn. Wat fir taktische Haltung da fir Virdeel? Scheiß. Déi ass just do fir ze nerven, fir Tarnunge fräizeschalten. Am Nokampf ass se bestëmmt super, also Ja, mee och dann gesinn ech net de Sënn hannendrun op taktische Haltung ëmzeschalten amplaz einfach d'Feder aus der Hëft. Et gesäit cool aus. Se. Benotzt kee Mënsch. Beim Paintball spillen do schéissen ech ëmmer esou well s du jo kee Viséier drop hues. Krut ech eng Kéier gesot, du solls esou zilen. Solls d'Waff schif halen an iwwer d'Waff zilen. Kucken. Please don't kill me. Don't, don't. Please don't. Fuck. Holy crap. Verbündete Moskito aktiv. Okay, okay, déi Moskito, déi hält sech awer wierklech an engem klengen äh, Krees op. Nee! Nee! Ah, ma jo. Ech schon een, wou se een Viséier op, opliichten. Ech kotz im Strahl. Tralalala. Kéint och esou Ballermann-Song sinn. Ja. Géif ech lauschteren. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Feind sichert Bravo. Verbündete Drohne online. Oh, bravo, schmavo, soen ech ëmmer. Hoppa, nee. Ech gesinn e Scope. Dat seet mir näischt. Dat sagt mir nix. Finde ich nicht gut. Feindliche Drohne aktiv. Seit ech mir déi Heilung gewannen. Hallebelelebelö. Tschö. Okay. Hallo so net wier net sou. Sinn dat anescht. Come on. Nee, schéiss, geht's ja net. Come on! Allez, ja. Ah, ech hunn en éischte Claymore Kill. Yes! Okay, die muss hei no. Die muss hier näher ran. Die muss wat näher ran, Bitch. Stabil. Ah, come on. Sind da just zwee. Da ist ein guter Spot. Den hei ist gut. Schrecklich 19 Ofschëss. Ich bleib lo hei. Ich mal lo hei so semi-campen. Alles Päif, wir kréien noch keng Punkte méi ageholl. Oh, dat war Kopfschuss. Den hat wéi gedan. Wandknall. Ui. Alter, am Sprangen hunn ech dee kritt. Am Sprangen. Top. Ja. Top, die Wette gilt. Och ech sat se net méi wetten heieren. Ach dat sees du sou. No! Oh, 297. Gutt wann de Mann och ophält wann een haut näischt méi am Fernseh duerf soen. Wéi al ass e? 75 oder sou? Ech mengen jo, oder 72. Sinn ech dee leschte dee gestuerwe ginn ass? Wëlls du haut net streamen? Nee, haut net. Haut wierklech net. Ech gesinn och haut wierklech net Sinn gutt ech aus. dee Leschten, dee gestuerwe ginn ass? Ech gesinn och esou aus, wéi ech haut schwätzen. Du Janine. Jo, wie kann et net? Ah, den Maurice wollt doch matspillen. De Lülis. Ja, fertig. Ja, ja, okay, ja, weiter. Ja, ja, Ich habe fertig. Alter, kann ech Tutorials net irgendwo ausmachen? Na, mee vläit brauchs du déi nach. Ja. Ah, dat war och eng Meldung, déi ech krut, dat dat d'Spill net anstänneg ausgemaach ginn ass. De Soap. Dat fir krasse Soaps Ah, ginn. awer d'MCW kann een awer spillen. Ah, mee déi wollt ech och eig déi wollt ech och eigentlech spillen. Wat ass da mat hir hei lass? Oh nee, ech hunn de maskéierte Soap. Mega gäil. Boah, ech hunn em en Invite geschéckt, mee en siche lo einfach mol fir déi nächst Ronn. Mir waarden awer lo net eng Stonn hei, he? Nee, du, nee. Cordula Grün. Ech hu jo an deem Lidd um Ufank verstan, Rot oder Grün. Ich mag dich. Ja, an du Rot oder grün. Ja. Ich hab dich tanzen gesehen. Dat huet net laang gedauert, awer ganz um Ufank hunn ech rot oder grün verstan. Oh, schéin. Ah, komm, mir vote fir Derail. Oh, wat fir eng ruppeg Sau huet dann do wierklech gewote? Ich hab dich tanzen gesehen. Ech konnt lo net voten, ech hunn nach missen een Tutorial ewechklicken. Ah, mee dat hei ass d'MCW, okay, d'MCW, mee déi kann ech jo scho sou spillen. Puh, ja dann. Puh. Ja, machen wir Claymore Action, wat soll ich da soen? Ach, ich probieren die Burst Waffe lo enke bëssen. Ich komme net derlaanscht, ich werde se wahrscheinlich musse spillen, ne? Wird wahrscheinlich musse spillen, ne? Tjo, tjo, Ja. tjo, tjo, tjo. Ja. Ich komm, ich komm daran nicht vorbei. Wieso hunn ech schonn erëm kee Skin ausgewielt? Weess ech net. Skins ass nëmme fir Päifen. Nëmme Päife spille mat Skins. Oh, ech sinn deen eenzege mat Skin. Ech sinn awer mat Bam-Skin. Herrschaft! Ech ginn, ech gi straight, straight to B. War dat? Murder, murder. Ah, guck un. Da is er jo! Hallo. Hallo. Kann mir mol een erklären firwat d'Sau alles zréckgesat huet? Oh, nach een! Na, bei mir net. Bei mir awer. Ech hunn, ech hat keng Dénger méi. PC for the win, ne? Ja. PC Master Race. Kritt se mech nach, da kritt se mech nach. Ja, ech hat keng, ähm, äh, hei. Dat ass alles zréckgesat. Keng Klasse méi. Keng eege Klasse méi. A bei mir ass komplett. Bei och kee Level méi? Settings, nee. Level ah, ass okay. gutt. Mee d'Settings Lo wous du sees, ech hunn och keng 100 Prozent, ech hunn och keng 120 Prozent Siichtfeld méi, oder wat war et? Oh, ech haassen déi Waff. Der Feind hat zwei Zielobjekte besetzt. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Shitstorm incoming! Dat muss ech awer kuerz änneren. Äh, Ansicht. Nee, steet awer op 120. Jo, dat ass nicht einfach scheiß. Okay. Weggepustet. Tja. Mir geht's nicht gut. Peter ass dat do Grenz schon einmal. Knappe Kiste. Vielleicht beim nächsten Mal. So eng ran. Do sëtzt ëmmer een. Also fir de Retter. Ah ja, natierlech. Aerosol ist mein Anker und mein Rettungsboot. Oh, fick deng Mamm! An hëlleft? Oh. Come on! Gëtt einfach eng nei Map, Loris. Hunn déi no vir elo gespillt. Griechenland. Zwou neier. Okay. Eng Griechenland an déi aner ass sou e Schluechthaus. Oh! Dat ass och e bësse méi am Däischteren. Oh nee. Oh. Ja, ja, net, Hei, äh... net mat Nachtsicht. Gutt. Dat ass just ganz donkel gehames. Also éierlech, ech hat näischt géint Nachtsicht. Ah Mann! Ka lo bitte iergendeen a meng Claymore lafen? Am beschten iers de stierfs. Ja. Ech spillen sou kromm grad, gell? Nëmme fir dass iergendeen an déi Claymore soll lafen. Dat ass esou ongewinnt. Et fillt sech esou falsch un. Komm lo hei ëm dee schäiss Eck, Mann! Hat der Freck halt sou, éierlech, aplaz dass de stierfs a mir dee Gefale mëss, nee. Oh God bless, oh God bless. Woah, hu mer der 4 Stéck entgéint gelaf. Sou, an der Lobby änneren ech lo direkt op Semtex. So. Dat ass jo Krampf. So, muss just noch die Ja, wéi Waff soll ech op déi nach Gold kréie spillen, fir mat dass der ich die nie Haltung? muss spillen. Wat spills dann eng Waff op Gold, déi s du net wëlls hunn? Ech brauch d'Sturmgewierer op Gold. Einfach net alleguer. Dat ass 6 Stéck, ma ja. Mä do ginn et jo awer méi wéi wäerten der awer och nach ginn ouni Feierstouss, ouni Burst. Ech weess net ob ech am, dat hat ech nach guer net gekuckt, ob ech eng Waff aus MW2 op Gold spille kann an dat och zielt. Ah jo ok, wann net dann ass et schwiereg. Ech fäerten net. Huh, Hurensöhne. Oh Mann. Ech wëll déi Taktikhaltung net méi. Oh ma fickt Iech! Oi, oi! Oh da campen se iwwerall do. Gëtt et jo net. Oh, ech bleiwen am Spawn. Ja, dann un duerwen. Dee Spast. Dee Vull. Ey, se hocken op all den Diecher. Wat ass dat do? Sou traureg wéi déi spillen. Oh, dee Burst-Dreck ass wierklech fir d'Katze, gell? Oh mäi Gott. Ech mengen, et gëtt erëm Zäit fir Shipment. Oh! Ech mengen, et gëtt erëm Zäit fir e bësse Mann. Shipment. Ja, do hat ech mat menger Taktikhaltung och méi Chance. Na, da maache mer tëschenzäitlech emol eng kleng Shipment. Immer mal dazwischen. Ja, oder Rust. Ja, dat ass jo Ah, ass déi iwwerhaapt nach dran? Oh, ass déi Lobby iwwerhaapt nach dran? Gesondheet. Merci. Feindlicher Marschflugkörper im Anflug. Ey, ech sinn nëmmen um Stierwen. Wat sinn dat do fucking Camper iwwerall? 12 géint 12 ass zwar och weess ech nicht, Digga. Ass dat nei? Ja, dat ass 12 géint 12. Ass mir e bëssi too much, stellen ech grad fest. 10, 10, 10, dat war gutt. Ja, 10, 10 De grousse Maps. 12, 12 ass all tot um. Ah ma jo sécher. Ech war nach um nolueden. Wéi soll ech da sou meng Dénger of fäerdeg kréien hei? Ah Loris, ech verschwätze mech haut déi ganz Zäit, dann weess Bescheed. Ah, Mückenschiss. Ah, dat ass müddeg. Dat war souguer nach virum Stress. Erakomm, da war ech déi ganz Zäit um Verschwätzen. Ech weess net, wat lass ass. Wat war Kéint dat sinn, dass mer Bescht bis elo? Ech weess et net méi. Kéint sinn, dass mer eng Ambulanz musse ruffen. Oh, muss de de scheiß EMP réischt fräispillen. Oh. Ech maache keng Ofschëss méi. Aus Protest? Si Pazifist, jo. Hallo Tina. Bass de ready fir de Grind? Kucke mer mol op däi Spill och zeréckgesat Ech gëtt. wier haut ready fir Grinder, jo. Also keen. Oh. Ech kotze im Strahl. Oh Gott, ey. What the fuck, wieso sinn ech Drëtten? Kann ech Wieso nach sinn ëmmer ech net. Drëtten? Ech spillen dat Schlëmmst op dëser Welt zesummen. Wéi kann ech nach ëmmer net Gold hunn? Wow! Wowi wow! Oh, wow! Vierzehn 23, aua. Nee, 12 géint 10 12. 24, hm. 12, 12 géint 12 ass, ass, nee, ass, nee, Ze krass. nee, nee, nee. 10 géint 10 kann een awer och ëmmer wielen, oder wéi? Ech hunn dat elo virdrun net gesinn, awer kënne mer mol Hallo, kucken. ech soe schnell Hallo. Hallo, well ech mengen et geet net laang. Ess du lo Schoklasmousse? Jo. Schumms du dech net? Oh, ech hunn nach Kéis-Kuch do stoen. Du hues virdrun Tiramisu giess. Dat Keng hat jo Zäit fir hat. en fir Gerücht. Weess mei, ech man dat elo verdingt. Ech hunn haut bal erfollegräich an d'Bett bruet. Ech man dat verdingt. Mee ech mengen sonst, ech muss enker zréck. Was der Living in Feuergefecht. Pittsburgh be like. Ass Pittsburgh sou krass? Jo, gëtt da Pittsburgh. Hatt läit iwwregens grad am Bett ze schnaarchen. Pittsburgh. Hatt schnaarcht wierklech. Jo. Ganz de Papp, hä? Ah, mee da komme mar 24 7 Meat. Meat? Ma ech mengen dat ass deen nei. Genau. Ah. Mat dem Schlachthaus. Ah jo, Meat, jo, mécht Sënn. Meat, Meat. Meat, Meat. Meat, Meat. Ähm, jo. Jo, da ginn ech elo mat MP eran. Meng Fro, Freet den hei sech Congé fir Enn des Joers? Du bass zwar kéng, he? Dat muss ech zwar soen. Bass zwar wierklech eng Sau. Ja, ech muss awer. Äh. Ech si alleng. Ne? An ähm, wat ass dat do? Erreiche 25 Obereuterschüsse in taktischer Haltung mit Holger 556. Jo, mat wéi enger Waff hunn ech da grad gespillt? Ah, ech muss déi nach op Level 24 bréngen. Oh nee. Nee. Oh, wéi eng Stuf huet déi Waff da lo? Wisou fanne mir keng Lobby? Ah, 23. Kann net sinn, dass déi net gespillt gëtt, awer. Ja, dann muss ech halt Waffen-EP Ech umaachen. meng, komm mir huele mol Meat. Wat häls du dovun? Wou sinn da meng, meng Tokens? Do. Op L3. Äh, ja, komm. Stonn. Meat oder Meat? Ech fannen Meat jo besser. Hello Gaming. Murph. Asius. Dat ass okay, just. Komm, ech man einfach mol un. Ech ka jo erausgoen, wann hatt Match mellt. Ja. Bis okay. Level 5 geet et dann elo. Do spillt een iwwer Steam. Wéi bis wéivill wat geet? Level. Waffelevel oder? Neen, Level, Level, Level. Ah, ah, keng Ahnung. Da spillt jo een iwwer Steam. Ja, normalerweis wann d'Leit um PC spillen, da spillen se ëmmer iwwer Battle.net. Naja, et sinn awer vill, déi et um Steam kafen. Ja. Ech gesinn dat awer relativ selten. Oh Gott. So, dann äh, kann doch net goen, ne? Wo laufen sie? Oh, deen ass awer kleng. Ech hunn d'ganz Zäit mat taktescher Haltung fir näischt gespillt, gell. Das war belastend. Ja. Dat ass wierklech dat allerlescht. Eng Mutsch au Chocolat. Oh mäi Gott. Du, wat sou schlëmm do? Ja, dat war wierklech schlechte Witz. Ech hu mech grad e bësse geschummt. Nee, net e Dat war, bëssen. dat war och lo net als dee Witz geduecht, wou ech, wou et, wéi et eriwwer komm ass. Dat ass mer beim Soe réischt opgefall, wéi sech dat unhéiert. Mee et sollt am Fong sollt sech unhéieren wéi sou Verschwätzer, weess de, sou ah muss, musch, weess de. Nee, looss sinn, looss sinn. Ja, okay. Oh jo, ech hunn nach keen Ofschoss. Hä? Ja. Wéi geet das denn? Ech weess et net. Meng Reflekter sinn Reflekter. Oh Gott. Oh, meng Reflexer sinn awer net. Schwätz, dann äh, da kann dat jo näischt ginn. Déi sinn noch net on point haut, meng Reflexer. Wat mat deem? So, hei maache mer och. Hei, hei gi mer Ja, Tina, hues awer genuch Plaz. Nëmme well d'Spill drop gepasst huet, passt den Update net drop. So. Stufenaufstieg, so lo muss ech Taktikhaltung spillen. Geil. Ah, ma ja, Donner schléit se mech, deen domme klenge Wichser. Ah. Dee Burst Schäiss. Sorry. Ah. Ech brauch méi e grousst Magazin op där Waff. Oh nee. Ech mar schéi gemat. Oh mäi Gott. Oh mä da kënns ëmmer hannendru gewichst. Jo, ech weess och firwat, well ech hu lo scho puermol gesinn, dat Leit vun eis einfach iwwert d'Healer lafen, plaz eng Kéier stoen ze bleiwen an se anzehuelen. Chill. Ooh, that's a bingo. Au! Oh, leck mech am Aarsch, ass dat do Kretz haut. Ech si guer näischt haut. Ech hu grad eng Semtex viru mech gepecht. An op Äech geschoss. Vun hei géif ech zwar kee Fleesch iessen. Kéint bëssen no Bläi schmaachen. Liicht. Da sehe ich mal nach Kugelen erausfëschen aus dem Fleesch dann iessen. Boah, do spillt op jidde Fall mat mat Pedals um Controller. Den ass Well et schnell ass. Ja, den ass super agil. Oh, Hurensohn! Ja, well ech muss jo och, wann ech mech wëll op de Buedem leeën, muss ech e Fanger beweegen, ne? Also vun engem Knäppchen op deen anere leeën. Dee mat Paddels net. Deen Dat ass huet richteg, jo. dat ass jo de grousse Virdeel un de Paddels. Ech mengen, ech gi gläich mäi Controller erof sichen. Wat spills du grad mat Tastatur oder wéi? Nee, ech spille mat engem Standard-Controller. Ah. Eigentlech géing de Pro Controller hei uewen och méi Sënn maachen. Da muss nach ee kafen. Oh, awer net esou séier. Ass mir en bisschen wat zu teuer fir esou séier do nach esou een ze kafen. Wëlchen hues du? Oh, scho. Vun Rocket Games. Rockete Games? Dem Haptic säi war cool. Jo, also deen neie vum Haptic, deen ass, deen huet jo och déi wou s de d'Triggeren upasse kanns, also wou s de ëmschalte kanns, Story oder esou digital Trigger. Oh ma jo sécher. D'Sauerei ass, ech mengen zwee Méint nodeems ech mer komplett digital bestallt hunn, koum se dann an där Variant eraus. Ah mies. Toll. Mann, Assists brénge mer näischt. Sou. Loris rappt of. Oder méi wéi ech. An da scho méi wéi ech. Ech misst och eigentlech P P9 spillen. Ech weess guer net firwat ech déi aner do gespillt hunn. Ojo. Oh ma ey wéi schnell maan d'Leit dat da fir een ze schloen gell? Ech hunn déi Reflexer net. Boah, dat do war mies. Boah, dat war mies. Königsmörder, nice. Tiefer Fall. Den Dengen ass awer wann s de elo sou een vun Rocket hëls oder vun deenen anere Firmaen, déi hunn net déi adaptiv Trigger, ne? Äh nee. Nee. Dowéinst sou, jo, sou richteg Story-Spiller ass den Standard Controller awer besser. Jo, dofir, ech hu mir den Edge geholl, dee vun der PS5. Ah jo. Awer och schön ze steuern. Jo, ech hat, deen huet dach, deen huet, se haten deen dach ugekënnegt mat Sou wéineg Akkuleeschtung. Ja, ja, dat ass dat nämmlecht wéi wéi se ëmmer alleguere kräischen, wann den Handy de ganzen Dag luet, da bleift net de ganzen Dag drop. Ja. Also ech kommen awer bal 5 Stonnen mam Akku. David Deluxe ass dat? Salut, salut. Oh Gott, 27, 31. Hunn ech den Numm richteg ausgeschwat? Do sinn do sinn ze vill Zuelen am Numm. Dat ass net esou mat den Nimm, he? Do si lauter Zuelen am Numm. Ja, bitte. Spill besser. Ech weess net, ob der opgefall ass, Mike, mä dat ass. Nee. Mär hunn mat him gespillt, gell? Jo, an trotzdem. Okay, pardon. Muss ech den Numm jo awer Okay, virliesen a lo mäi Entschuldigung, Controller näischt siche méi. goen. Ech Ja, muss lo okay. Pro Controller Das, siche das ist goen, gut, soss schau hu man ech hei Quatsch Gameplay. Ja, ja. Sou, bësse Okay. profiméisseg ënnerwee si lo hei. Ja, ja, well. Bitteschön. Ah, Soss Dave och Deluxe, näischt. voilà, sou gesäis de. Klein, klein Diva. Hei, Schnauzi. Na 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 na. Mike ass heiansdo eng kleng Diva. Ech weess net ob engem schonn opgefall ass. Jo. Jo gell. Ween net? Uff, nee. Ech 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 sinn Tina, ech sinn och haut bëssen bëssen eng Diva. Du bëssen eng Diva? Jo. Jo. So, hei mol. Jetzt mal Butter bei de Fische hier. Oh, Controller Oh, aus. äh, däi Mikro ass un. Has lo in-game Voice Chat un. Jo, an? War bestëmmt gewollt. Jo. Wisou héiert sech, ass dat dann de Mikro vum vum Controller? Jo. Héiert sech ëmmer un wéi wann, ok. Wéi wann s de an der Wäschmaschinn géifs spillen oder sou. Schéine Bonjour och un Tiinchen. Da gesäis de hei. Hey. Also. Tiinch. Merci. In Ja, ech géif Japan mat gibt. spille gell, wann hei net 3 Stonne laangen Update ze maache wier. Ja, Tina. Ja, Du mei. muss Weess och de, mol. weess de, du has halt roueg scho kéinte maache fir mech. Mhm, Du hues virdrun mhm. do ënnen hues nach sou déck voll gesot, Tina, spills mat Gold an Oh hei. nee, dat ass jo Soss fuerchtbar. géif de mech denken an Update kéinte maachen. Maach de Mikro aus, dat ass jo, dat deet jo wéi. Hallo? Aha. Nëmmen um Motzen de ganzen Dag. Du. Heen. Kopfschüsse mit MPs. Na, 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 na. Ah, Tina spillt net mat. Ma, oh Gott. Oh Gott, ey, éierlech, dee kritt och näischt mat. Dee lauschtert esou no, wéi e schwätzt. Ma well do, well hatt do net an der Lëscht stoung bei mir. Update. Ah, Update. Ech géif ganz gär matspillen. Merci. Also dat ass sou, sou richteg sou an d'Wonn gepickt. Okay. Et huet och ongeféier eng Véirelstonn driwwer geschwat, datt et net en Update gemaach huet. Jo, meng Aen brennen. Dowéint héiers de näischt. Vu Middegkeet. Jo, jo, jo. Vu Middegkeet. Jo, wier et nëmme vun eppes anescht. Ae brenne kënnt normalerweis vum Wichsen, hunn ech héieren. Wow, mat där Reaktioun hunn ech lo net gerechent. Sou, nach 11 Kills, dann hunn ech Gold mat der. Jo, Tina, dat ass e ganz natierlecht Verhalen. Okay. Ist normal, ne? Ja. Ja, ja. Da komm, mir gi mat der P90 ran. Muss do nach e puer Headshots man. So, gucken wir mal, ob dat eppes bringt. Ich muss mech lo erëm mat un d'Pedals gewinnen, dass ech och domadder spillen. Och dat war sou crazy am Ufank. Wou man sou Knäppcher an den Bons hunn. Oh, fick. Déi sinn alleguer. Ma. Oh. Oh. Oh Mann, Leit, ech war dann nach AFK. Mahan, hallo. Gutt, deen do och. Na, awer en Headshot gesaut. Ja, dat kéint elo nach e bëssen ëmgewunnecht ginn. Muss mech elo nämlech drop astellen, och déi hënnescht Pedals ze benotzen. Well gären äh, dréckt een dann oh, awer mol d'Knäppecher. Stehe unter Beschuss! So, dës Kéier leeft d'Ronn e bësse besser fir mech. Wou loung deen dann? Hä? Oh Mann. Boah, Aim misst dann och nach klappen, eventuell. Dann ass et vläit gutt. Ah, gesäis de. Aim. Ja, ouni Aim ass. That's a shame. Alter. Dee Wirthaas geet mir ferm op de Sak. Der Wirt war's. Oh, ëmmer wann ech mech kuerz ëmdréinen. COD Timing halt erëm. Soss dréin ech mol laang ëm. Komm elo keng Reaktioun vun iergendengem. Ech brauch keng Reaktioun. Haaptsaach du fënns et witzeg. Jo. Sou ginn ech duerch d'Liewen. Aus nächster Nähe, jo dat kann ech. Do brauch ech net vill ze zilen. Cordula Grün. Rot oder grün. Ja. Ich hab dich tanzen gesehen. Rot oder grün. Scheiße. Au, au. Ech war och am einfach ze domm fir de Stim ze Net benotzen. plündern, wat ech virdrun dran hat. Dat hat ech west, mengen ech. hunn ech Munitioun opgeraf. Was war des? Was war denn des? Oh. Schéissen ech dann hin? Viva Mesasi, was ass denn dat fir en Numm? Schwierig. Ja, do war eng Kackronn. Oh, lo sief dach net esou. Lo sief dach mol einfach frou mat deem, wat s de hues. Ja. Och eppes, wat s de op enger Konsol net brauchs. Et deet mer leed, et ass halt einfach esou, COD ass einfach schäiss geport um PC. Blödsinn. Nee, ass esou. Ass einfach Lötzinn. Spills da mat? Ja, wann ech da Shader muss aktualiséieren, anscheinend jo net. Ja, da looss et stoen. Ja, maat nach eng, ech mein dir nix. Ja. Maa mer och. Ja. Ech verlaang jo lo net, dass är op mech waart. Dat kënnt mer awer scho bal sou eriwwer. Ma nee. Ech fill mech schon e bëssen hei genötegt. Ja. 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 Also, ech hat och géint meng P90 mol. De Battle Pass. Ja. Boah, ja. kannst du auch einfach zouhalen, ne? Ja. Dach. Also mein, mein Fanger läit schon op äh, um Hittchen. Also nach een mhm. dumm Kommentar. Mir ass net agefall, well ech wollt soen. Oh nee. Oh bitte zéi däi fucking Mikro aus dem Aarsch! Ja. Ass nach ëmmer net gemute? Nee, lo ass e gemute, sou. Boah. Gëtt et dann net. Heiansdo wëll ech halt einfach héieren, wat fir geeschtlech Duerchfall d'Leit vu sech ginn. Ech wëll mech och einfach gär opreegen. Dat ass mer bewosst. Mir geht's nicht gut. Nein, nein, nein. Oh nee. Wieso Apex? Zielgebiet markiert. Beschuss freigegeben. Oh Gott, oh Mann. Ja, die war für die Katz. Aufklärung in der Luft. Wat ass dat fir Skin mat deem d'Leit alleguer spillen? So. Ass guer net méi de Bam-Skin. Nee, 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 deen ass et haut net. Ass de Van Helsing? Ech géif mengen, mäi Spill ass elo gedownload an ech muss elo no. Also wann do Spielen steet, dann ass. Nee, hei ass esou e schwaarz-rouden Skin. Bëssen ausgesäit wéi wann e rout géif liichten. Schade. Wow, okay. Wow, ech hunn der zwee kritt. Ech gönnen der dat. Hei richteg Gönjamin ënnerwee. Okay, dann ist super. Oh wow. Mee eigentlech äh, mengen ech kann ech mat der MP lo ophalen, well Headshots hunn ech. Ah, wieso benotzen ech einfach net dee schäiss Stim? Oh, ah, mee ech spill schon mat dem Wirtas, mat dem Würstchen. Sehr gut. Schade lo keen Reso. Wéi ass et ausgaang mam Motzen? Mir sinn nach net fäerdeg. Ech sinn nach ëmmer am Motzen. Dauert noch en bischen. Ja ech gi wann ech krank äh wann ech midd si ginn ech och wierklech sou en äh sou richteg motzeg. Steet zwar do am Eck ze campen. Kann awer tatsächlich sinn, dass ech och einfach krank ginn. Also. Oder krank bass. Vläicht sinn ech och scho krank. Das, äh mhm. Muss ech zwar lo soen, Burst mat digitalen Triggeren geet wat besser. Macht en Unnerschied. Oh, de Virtas. Oh, nee. Oh. Oh, hannert der Mauer. Dat ist. Ah, dat ass dat, wous du gesot hues, ob meng Saachen och all, also ob mäi Spillstand och gelöscht gouf. Ja. Dein och? Zum Fortsetzen deiner freigeschalteten Objekte zurücksetzen. Ja. Mega, hä? Oh, das kann mir egal sinn. Ja, an du has och keng eege Kla ah, da, oh, dach, da, oh, da has keng schon eng erstellt. Ja, ech hunn déi gestallt. Ja, hat nervt awer, da mësst der souvill Méi eng Klass ze erstellen, oder och och a mengem Fall der 4 Stéck. Papp, dat war ëmmer dat nämmlecht. Just eng aner Waff. Jo. Ah sou, nee nee nee, ech maan zwar bei wann äh, passen dat zwar ëmmer e bëssen un. Ech wéll och mol e bëssen aner Ausrüstung spillen an. Wieso können die blöd Dinger hei net iwwersprangen? Wann ech eng kleng schnell Klass wëll spillen, dann hunn ech zum Beispill aner Perks dran. Muss méi gemotzt gi schreift en, dat ass richteg. Ech fannen et gëtt nach net, hm, Hurensohn, Oder gëtt nach net ech genuch vermuten gemotzt. et muss méi gesouert ginn. Ja, dat kanns du jo. Lalalalalalala. Keng Zäit fir sou e blöde Video ze kucken. Oh mäi Gott! Ja, du muss en awer leider ganz kucken. Ass dat eng onangenehm dreckeg Sau. Wat war vum Wirtas? Äh, jo. Ah, ich hätte überhaupt, ich hätte überhaupt. Irgendwie. Irgendwie. Geht grad net gut. Mann, nu gëmm mer, gëmm mer wann Schiff einfach Gold. Ja, also wann et sou einfach wier, Kéis, ne? Oh, do ass e Liewensbalken. Ja. Cool. Ah, wéi sinn ech och elo erëm net Aber es ist dein eegenes. Éierlech. Oh, dat war de falsche Knäppchen. Willst du mich verarschen? Oh, da springt er ronderëm an an kritt mech mam Messer, dee Wichser. Dee Virtas. Ech mengen déi hei kënnt awer bei wäitem net an meng Lieblingskleng Maps. Nee, nee, nee. Ha! Ech géing lo nawell gären erëm eng Kéier killen. Zur Ofwiesslung erëm eng Kéier. Oh, féck dech dach. Dropshotter Aarschlach do. Oh, se sinn sinn Wächter do stoen. Oh, hu mer et lo! Oh mäi Gott, wat ass dann... Wat sinn dat hei fir Lobbyen? Nice. Ja, wanns Flummi wëlls spillen, ha? Ech kann, okay, ech kann. Steck Dreck do. Tarnung Dreck aus der Hell. Ey, dee Virtas, wieso ass dee sou schnell? Wieso setzt deen och nëmmen Headshots? Ech verstinn dat net. Ech stelle mer sou Leit emmer vir, doheem sëtzend mat der Monster am Grapp, sou en hallwe Liter Monster nieft sech. Da kann ech der e Bild vu mär schécken. Schéi Kéis. Hues och eng Monster Kap un? Nee, mee Monster Skin. An de Monster Aim huet en och nach. Eieiei. Ech mengen ech hu scho Gold. Ech hunn iergendwéi, ech krut eng vill ee Sound, dat ech eppes fräigeschalt hunn, koum awer net dohicht do wat et war. Oh jo! Éierlech, Spawncamper Aarschlach, Vull, Wichser, Dreckskand do. Ach Gott! Oh dee Virtas. Dat 68 Ofschëss. Oh nee. Oh, ech net. Ech hunn an all deene Ronnen elo zesummen hunn ech der net zevill. Sou. Ech weess net wéi et mat iech ass, mee mir geet d'Miet elo eigentlech emol duer. Gutt datt Twitch kee Lëtzebuergesch versteet. Jo, dat ass eise Virdeel. Wow, 29, 44, dat deet wéi. Eieieiei. Kann een dowéinst gebannt ginn, wéinst wann een ze Wann een vill esou schlecht flucht? spillt. Nee, well een ze vill flucht. Also wann een elo keng, wann een elo net esou flucht, iergendwéi rassistesch oder sexistesch. Ech weess net op Aarschlach kann sou schlëmm ass. Nee, dat ass einfach nëmme Koup Schäiss, wann een et esou kuckt. Den Aarschlachkand. Tarnung. Ah sou, nee, dat war nach net fir de Goldskin. Ech kéint katzen. Dat war eréischt fir de leschten, dee roude Skin do. Ech muss lo, ah ja, ech muss elo nach, ah nee, 3, oh Gott, 3 Abschlüsse mit einem Magazin. Oh nee, oh nee, dat ass, dat, dat ass jo wierklech dat Schlëmmst. Hey Na, Mike, ech ginn Hardcore. der de Babyfon, well soss ginn ech hei erëm. Kann ech mech net konzentréieren. Oh Tina. Nee, ech kann dat net. Ech Tina. Zäiten an dann hunn ech Oh Tina, lo konzentréier dech dach. Allerhand. Sou, ech waarden, ne? Dat ass gutt, hä? Kalméier dech elo hei. Komm mir elo net esou. Iva, ech jo. Pass op, hä? Gëtt et kee Spill op wat s du dech elo freets? Ech? E Spill op op wat ech mech freen? Jo. Nee, ech free mech prinzipiell ëmmer nëmmen op Bicher. Hm. Jo. Éierlech gesot, d'Spiller si mir sou, sou grondsätzlech eigentlech egal. Tina. Jo. Spills du just well de Mike dat wëll oder wéi? Nee, ech spillen dat fir, nee, ech spillen Fir zwar de gär Pleséier. mat, awer et ass elo net wéi wann ech mech op, keng Ahnung, wéi Okay. wann ech mech esou op deen neien COD gefreet hätt. Okay. Hei kéint och deen ale spillen, ech géif keen Ënnerscheed mierken. Dat ass mol net gelunn. Et muss sech méi konzentréiert ginn. Sou, gesäis Tina, konzentréier dech elo mol méi. Muss halt besser spillen. Ech hunn hatt nach guer net gespillt. Jo, gesäis de, do hu mer et dach. Jo, jo, ech kann och nees gär Eeschter spillen, wou s du hatt dann an d'Bett bréngs. Dann fänken ech däi Stream hei un. Jo, jo, wéi wann s du de Stream géings maachen. Kamera. Nee. Kéints och mol streamen. Ech? Nee. Tina, kee Toi, t'es même pas là, gros. Oh, boah, halt déi domm Schnëss. Oh, toujours, toujours les Français, hein. Engage Oh nee, Cowboy. wie wielt dann, wie wielt dann hei High-Rise of? Oh nee. Ech hu leider net matgewielt, ech hat lo, ech war beschäftegt hien ze muten. Also okay, dat ass eng Gebuert. Dübbelfinger. Engage Labalette. Labebele, hä? Oh nee. Wat? Dübbelfinger. Jo. Leeft dann hei? Oh, de Strellermann! Brabus. Oh. Wo si mer dann hei? Also Brabus oh, ass schon unangenehm. Ah, merde, ja, ech muss 3 Ofschëss. Oh, dat Boah, gëtt jo ech hei. wäert deenen dat net verzeien, ne, dass déi High-Rise ofgewielt hunn. Dat wäert ech deem. High-Rise, dat ass wierklech eng, en Highlight. Dat ass eng Premium-Map. Ech muss, ech muss mer elo ofgewinnen ëmmer nozelueden hei. Wou sidd der dann all? Dee gëtt och net al, he? Nee. Wéi iwwregens virdrun online. Oh, dat sinn Zäit fir online ze sinn. Hallo. Kanner. Wieso? Oh! Really? Jetzt ist der Spaß vorbei, was? Oh, Kanner, Haus. Fra. Ah Gott, wéi schlecht. Hä? Was huet dann d'Fra domat ze dinn? Ja, dat huet e villäit och an a beusprocht e villäit och. Dee gëtt de ganzen Dag erbäigeholl, dee muss dee muss stramm stoen. Oh Gott! Keng Zäit fir ze zocken. Oh nee, ech wëll déi ech wëll ech wëll guer kee Gold méi. Ech gesinn hei einfach keen. Wou ass dann hei jiddereen? Ech Ja. kennen d'Map och net. Ech lafen hei ronderëm. Ah, hannert der. Hä? Hannert der. Au, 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 au! Feedback vum Controller. Jo, de Controller ass gutt. Also dat hei ass Rocket, Rocket Games. Fro mech net wat se kaschten, geet selwer kucken, ech schumme mech et ze soen. Awer se si gutt. Heescht hie wierklech Brabus? Ja, onangenehm, ne? Boah. Wahrscheinlech sou smart, sou smart am Brabus. Oh, frag och déi kënnen eis et leeschten. Ja. Oh. mir haten am Sushi Shop jo e Smart an deen hat Automatik. Dat war déi ruppegst Automatik mat där ech je gefuer sinn. Dat war deegelass, do ass der schlecht gi beim Schalten. Deen huet esou deegelass geschalt. Ass sou onnéideg och. Hoppa Karäu! Ui! Sou, nun hunn ech nach 23 Schëss Rescht, dat gëtt awer elo schwiereg. Oh, dee Ja, Fir bon, nach zwee Kills, dach. Nee, ech si gestuerwen. 23 geet awer duer fir zwee Kills. Ah, op der heier Map ass dat och Ah. schwiereg elo, ne? Gott, ey. Oh, ech, also. Da läit et bei mir un de Lobbyen, ech weess et net. Egal, ass mir net. Semtex geht raus. Unter Beschuss. Ah, ey, ech hunn Also, do net genuch stoung Plaz fir meng Hand ze beweegen. Wat ass dat do? Einer weniger. Also wann wa schonn déi Map hei gevote gëtt, da kanns der scho virstellen wat fir Leit an der Lobby Ja, sinn. dowéinst ass och hei grad guer, guer keng Action. Oh nee. Hey, wat ass dat fir. Iwwer wäit wech vu mir. Ech wollt lo nolueden. Sou, nach 19 Schëss fir een. Muss vorheim ginn. Oh, déi hunn ech scho mol. Een, een hunn ech. Jo, ech hunn och een. Super. Nee, een, een, dräi mateneen. Also dräi mat engem. Nee, ech hunn der 5. Nee, D'Map ass net esou schlecht. D'Spiller si schäiss. Ass dat wat d'Leit draus man. Holy moly. Stell dir vir déi ganz Lobby géif sou spillen, einfach iergendwou hocken, géif sech ni begéinen, gell? Mee dowéinter misst, do misst eigentlech esou skill-based Matchmaking kommen, sou wéi Gran Turismo zum Beispill hiren, hire System huet. Sou wéi s de spills, géint esou Leit spills de och, oder wéi? Jo. Wann s de bei Gran Turismo fiers wéi, wéi, wéi d'Axt im Walde, ne, wéi de Preis Ja. seet, da kënns du just mat esou Leit a Lobbyen, déi Ja. sech just donieft behuelen. Da kënne se géigesäiteg Stocka spillen. Ja, A mä dat Leit, hei ass déi e bëssen anstänneg anescht, fueren, ne? déi anstänneg Course fueren, Déi gi wor och zesummen a Lobby gesat. Et ass jo ok wanns de een, zwee sou an der Ronn hues ne, awer wann déi ganz Lobby awer sou spillt ass awer Ja, also lo degueulass. ab engem Course-Spill awer net. Wanns du een, zwee an der Lobby Ah hues, sou, déi nee nee Stock-Car nee nee. fueren, dat ass geet jo gar nich. Nee lo hei. Oh merde Paul. Ah Déi Famas geet se och guer net ha. Déi hat schon net gespillt. Famas, wat, wat, wéi, wéi heescht se hei? FR 5. Ah, nee, 5 irgendeppes. Nee, ech mengen, déi hunn ech net gespillt. Oh, ey. Et si 4 Schëss, wou ze erschéisst, gell? Mee zerfalen net ëm. Ah. Das ist jo och Déngen. Burst. Ah, das ist schrecklech. Burst ass wierklech net geil an der Oh Art. Mann. Wann ech drun denke wéi ähm, wéi d'M16 am Cold War war. Dat war geil. Déi ass Ech hunn viru geil. äh, ech hunn MW1 an och mengen ech Cold War ganz vill mat Eenzelschoss gespillt. Mee dat ass en plus och nach op där heite Map mat der Famas wou den, wéi heescht dat, den Allotrix Triple Nuke gemaach huet. Triple Oder Nuke? Quad Nuke. Wat den Däiwel? Deemools, deemools MW2, richteg MW2. Ja, et gëtt jo elo keng Nuke méi. Dach. Nee, Juggernaut ass dat héchst, mengen ech. Nee, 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 mä 25, 30 Kills mat der Waff. Wow, okay. Ouni Killstreaks, ne? Ja, ja, natierlech. Dat schéngt guer net sou vill. Ah ja, okay, däerfs net stierwen, du hues Recht. Soss wier et jo einfach. Soss wier et einfach, ja. Soss géings de halt méi Nukes gesinn. Ech géif jo gären 3 Ofschëss maachen, ech muss awer da mol 3 Géigner begéinen. Jo, si begéine mir méi fréi wéi ech hinnen. Kréie mer Vitor? Kréien ech e Vitor? Eent. Ech bin nervös. Ech werd nervös. Eent. Gutt. An déi Bravo spillt wéi eng Houer. Leet sech flaach an äh, an waart op äh, Oh, come on! Leit. Hues de een? Yes! Kënnt elo. Okay, dann du däi fir d'éischt. Ziel markiert. Erbitte Feuermission. Ah, du hues och een? Lisa. Geil. Lisa. Boah, scho gnadenlos, den Zéngerabschuss. Uhuhu. Ah ja, nach 20, da kriss de Nuke. Ah nee, déi misst de dann och an der Dénge fannen. Do sinn ech tot. Besser wéi Zénger geet net. Vergeltung. Doppelabschuss. Dreifachabschuss. Ech hunn net eng Kéier den Trigger gezunn. Hab ihren Scharfschützen erledigt. Een. Déi haben den Zuch e bësse gespawnt. Ah, der schéisst hei en Helikopter of. Zwee. Next. Zielgebiet markiert. Ech man nach Beschuss mat freigegeben. Ech mengen 5 vun den 3 Ofschëss brauch ech, oder? Bon, merci. Deen hat mech lo sou krut. Oh mäi Gott. Eent. Oh come on, déi huele mer awer mat Kills elo. Zwee. Dat geet awer elo net op d'Zäit. Stehe unter Beschuss. Komm, ech brauch ee Géigner Mir nach. geht's nicht gut. Nee, lo looss mer een, ee Géigner nach. So mer, ech war war de leschten lo. Kann och sinn, dass ech et war. Ja, dat war ech. Nee, ah, fick, ey Gott. Ja, zu zwee hu mer op e geschoss. Ech sinn hannert dem Auto. Ah nee, ech hu warscheinlech dofir net mol een dräifache Ofschoss Uh, kritt. eng 3 Eenter KD, kuck der dat un. Ui. Ech hunn eng Eenter KD, dat ass ok. Dat, domat kann ech liewen. So, ech ginn eng Kéier kuerz meng Fläsch Waasser opfëllen. Tja. Oh, dat do war jo mol nix, ne? Dat mat Spaass. Ja, ja, ja. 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 Oh, lo muss ech direkt mol kucken, wéi et lo mat mengen, äh, mat mengem Dings ass. Was ich de Bart misst man. Oh, nach 6 Stéck. Dat geet. D'Chance kréien ech dann an enger Ronn fäerdeg. Dohinner ech geschriwwen, et soll een äh, Männer soen hiert Raséierzeug mathuelen. Du stees dach quasi just do fir deng. Jo, villäicht gëtt et anescht beliicht, wann en e Bart huet. Tina, ech wollt mer haut lecker, lecker Ahornsirup iergendwou drop man, ech weess mol net méi op wat. An dee war verschimmelt. Öh, Ahornsirup. Jo, ech wousst net, dat dee schimmele kann. Ech och net. Ech mengen, ech hunn se iergendwéi hei, wou ech virun engem Joer kaf hunn oder sou, déi hunn ech nach fläschches benotzt. Mäin ass net mol e Joer al. Deen has de net. kaf wou mir bei dech. Brunche, déi éischt Kéier brunche komm sidd, jo. Mä ja, an. Lusch. Ja. Also puer, also ist doch so viel Zucker dran. Ja. Ah, ech weess wou ech Ahornsirup wollt drop man. Ech hu mer Burrata kaf, du hunn ech geduecht wéi schmaacht dat wuel mat Ahornsirup drop. Du kanns och séisses Balsamico drop man. Kenns Burrata awer Tina? Burrata. Lecker ne? Jo. Tina mir sinn an Elios. Dir sidd sot dat wéi wann der schon do gewiescht wiert. Ah oh Gott, tschëllegt. Ja. Ja ja nee dat ass Overwatch Map, dat ass gutt. Oh mäi Gott, oh mäi Gott. Ja souguer mat der Millen do, mat der. Griicheland. Ja. Mir sinn scho bal an d'Waasser geflunn. Do géif ech och nach gären an d'Vakanz eng Kéier elo demnächst goen. Demnächst, am nächste Joer. Oh mir egal. Hallo. Komm ech brauch nach een. Oh nee. Soll ech der déi stibitzen? Oh. Nee ech hunn ugeholl. Ass ok. Schildkröte. Okay. Da kann ich nach Schildkröte. Oder eng Schildklöte. Kann een da dra rennen a brécht sech de Fouss dobäi. A wéi kommen ech dann hei aus dem Waasser raus? Also. Nein! Ech muss mer Weste mathuelen. Tüte. Dengen ass sou cool. Oh mäi Gott, pass op, do kommt d'Kavallerie. Nee, nee, dee gouf just bei Battlefield gewonnen. Happen. Dee war sou gäil. Ja, dat ass schued, dat d'Lobbyen, dat do wéi sou vill Hacker dra sinn. Geet et scho bëssi besser. Hei kuck, do ass och sou e Géigner, de Ratschkun, dat ass och sou e Monster. Drénker. Oh nee, ech hunn nogeluet, fuck. Ah, een Helikopter. Een Helikopeter. Fuck. Ja. Oh, du Sau! Dat ass sou geil! Ik tupst de fir d'éischt eng Kéier an da schéisst se ëm de Kapp. Oh. Du hues mer och bëssen d'Liewe gerett domat. Oh, jetzt sitzt die ganze Zeit hannert der blöder Pflanze. Dee Knaschtbock. Wee? Komm, ech hunn nach 23 Schëss dran, dat geet nach duer fir een. War mir elo ze vill. Granate weg! Yes! Dës Ronn, äh, dës Ronn sinn ech besser. No Fall. Paketverlust. Ja, Paketverlust, dat scho schon. Ah, haut nach guer net. What the fuck? So, lo däerf ech eng Kéier nolueden. Du da war seng Granat mega gutt getimed. Déi ass beim Opschloen ass explodéiert. Eent. Habe ihr Bodenluftgeschütz der Wechsle Magazin. Oh fuck, da steht sie do am Eck. Okay, cool. Wie schlecht. Hört der Steck? Krass. Wir verlieren Charlie. Wir nehmen Bravo ein. Papa Bio ha spillt och mat. Ach Gott. Mir si elo zu 4, soll mer net duerno eng Papphand man? Oder ass 4 ze wéineg? Knappe Kiste. Oh, ass e bësse Vielleicht beim wéineg, nächsten nee. Mal. Unter Beschuss. Wat maan ech dann? Ja, kann ech nolueden. Oh, dee. Ey, ech, do lafen ech him scho 5 an d'Äerm an dat gëtt net. 6? Stehe unter Beschuss. Oh, knappe Kiste. Vielleicht beim nächsten Mal. Boah, ech gesi grad kee Land méi. Ah, ech stelle mech och grad e bëssi domm un. Fish for Duty, scheisse. Oh mäi Gott, wat ass dat do? Oh nee. Mee wat ass dat? Ech zielen op der Schéiss an. Semtex Ech kritt geworfen. kee gekillt, gell? Oh mäi Gott. Oh, bei mir geet déi riets Maustaste erëm net. Mega geil. Geet dat schonn erëm un? Semtex geht raus. Oh, da läit se op der Trap. Zu zwee. Oh, dee Zu zwee. Wichser. Oh nee. Oh, ass dat do traureg. Wéi se loung och zu zwee op der Trap oder wéi Ja. se zu loung? Den Dreck nervt mech Mann, déi Schäisswaff. Sou frustréierend Mann. Ich bin hinter dir. Oh. Oh Mann. Komm, lo gëmm mer nach een. Ech brauch just nach een. Ah, wierklech, ech mengen, ech muss gläich eng, eng aner Waff spillen. Ech gi grad e bëssi nervös. Frag doch schon 5 op 10. 5 op 10? Ja. Ziel auf den Feind, nicht auf mich. Nëmmen Narzisst. Ja, wéini gees du schaffen? Oder? Ech gi rëm den éischte Mäerz schaffen. Oh nee, ech hunn nogeluet, ech si sou domm. Wisou? Einfach sou. Okay. Oh, das ist ein Hubschrauber. Oh nee. Magazinwechsel. Unter Beschuss. Oh, Knappe Kiste. Vielleicht beim nächsten Mal. Wow, kënnt de Vitol. Ronn fir ze vergiessen. Knappe Kiste. Vielleicht beim nächsten Mal. Also, dat ass. Heiligsblechle. Siwennonzéng, jo passt ne? Oh. Tina, wat krus du da vum Kleeschen? Wat ech vum Kleesche krut? Ja. Näischt. Och näischt am Schung? Nee. Tja. An du? Ils l'ont rajouté. Ils l'ont rajouté là. An du? Ech och net, ech krut näischt. Ech hutt, ech hunn leider keen am Haus, dee mir eppes kéint drasetzen oder de Kleeschen fir mech kéint bestellen. Scrapyard, jo, déi fannt ech besser. Ech war jeemools fir Thalia an den DM shoppe vum Kleeschen. Kleeschen vun Uewerkuer huet zu mir gesot, géi shoppen. Hues meng Gittert kritt? Jo. Cool, merci. Hab ich. Gëtt Zäit dass meng Anti-Stress-Bäll ukommen. Hues du Anti-Stress-Bäller? Jo, ech brauch hei iergendeppes ze drécken, soss maan ech de Controller freckt. Nee, ech wëll keen Zahnstocher, domat picken ech mer an d'Hand. Jo, et sinn 3 Bäll, da kanns da kanns de kanns de kréien. Dat ass ee liichten, ee mëttelen an e staarken. Ah, ech hu sou e Würfel fir ze Annerhallwe drécken. Ball, hues du de Geck mat mir? Och d'Stellung hei drop, dat hat ech jo nach ni. Gutt Ah ma ja, ech kéint scho rëm, ech kéint mer scho rëm de Fanger einfach ausrappen. Ech brauch e souwisou net méi. Nö, well Aim, Aim ass jo näischt. Ass ok Fanger. Wow. Ey, hei kriss de vill Punkten. Also d'MPen op Gold ze maachen, dat ass awer och Kretz. Kretz, Jo, ech hat och elo bis elo nach keng MP, déi mer Bock gemaach hat. D'UMP ass anscheinend besser ginn. Déi mécht méi Damage. Du muss fir déi lescht vun de 4 Herausforderunge muss de d'Kills maachen andeems se vun Taktikausrüstunge betraff sinn. Oh nee! Wéi geet dat dann? Dat ass jo mega random. Blenden, killen. Ah, ah jo, blenden, jo okay. Ja, blenden ass So och. Krampf, he? Mhm. Well se alleguere mat där Mask do duerch d'Géigend lafen. Well dann zielt et net. Ha jo. An dann déi lescht, Gold selwer, dat ass einfach just 15 Kills maachen ouni Schued ze kréien. Ah sou, okay, net 15 an déi. Nee, net an der, hallo? 15 Kills man ouni Schued, dat, dat wierkt awer elo sou, sou easy. Maja, dat ass et jo. Dat ass jo, dat ass jo wierklech am Vergläich zu, zum ganze Rescht. Dat ass de Witz bei der ganzer Saach. Déi meescht Kills déi ech maan, kréien ech keen Damage, also well ech hien ëmmer an de Réck schéissen. Ach, den hun ech. Oh, da waart se nach do op mech. Oh nee. Ah, se sëtzt net wierklech do. Se sëtzt schon die ganze Zäit do, Mann. Hm, Auf der Muni dran geet et schon e bësse besser. Muni huet esou een iwwelst krassen Impakt op Waffen. Ja, das ist wirklich Spiel. Beim 2 war et net esou esou. Oh dégueulasse wéi deen do dra sëtzt. Oh da läit se ënnert dem Fliger. Dégueulasse. Ja, ech hat Ja, ja, se lung schon die ganze Zäit do. Wow! Hey, du schon am um Buedem, ey. Uewen um, op den Dénger, Tina, riets. Jo. Hat grad. Oh nee. So, ech sinn Éischten. Was ist denn hei lass? Ma moie Misch. Ja, du hues jo och nach guer keng Opsätz do drop, Tina. Nach keng Perks an näischt. Oh, ech hu Gold! Ech hu Gold! Ich auch. Gutt, da kann ech erëm no all Ofschoss nolueden, dat ass schéin. Schéin, wenn sech dat awer esou untrainéiert huet, da mécht et net méi. Kanns markéieren. Oh, de Schmiddi! Häerzlech wëllkomm erëm zeréck bei den Ottos. Merci fir de Resub. Gudden Owend. Ist ein richtiger Otto geworden. Ech spillen ee vun deene schrecklech langweilegen Arena-Shooteren. Ech wollt grad soen, ass dat eng. Ja. Dat ass tatsächlech e bësselche viral gaang. Ja, ganz Lëtzebuerg ass getraff. Primitiv. Wéi kann een dat da la. Jo okay, ech verstinn schonn, datt dat net engem säin. Nee. Säi Gëtt näischt ze Spill ass, rechtfäerdegen. awer. Nee, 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 do gëtt keng Diskussioun. Obwuel, da schéissen Nee. ech op ee, op ee Mate. Dach, also ech, dach, ech versti scho wann. Awer langweileg fannen ech awer elo net. Primitiv, d'Schmiddi huet mech verbessert, primitiv. Ah, primitiv war et. Okay. Weess ech elo net. Mee bon, ee Rant nom anere bei Gamerthings iwwer COD an dann, jo ech hu jo, ech hu jo genau, pass op, Rant gehéiert jo dozou, ne? Kann och banal gewiescht sinn, jo dat, jo kann och gewiescht sinn. Déi Rants, dat ass jo alles schéin a gutt, ne? An dat gehéiert, Rants gehéieren zu COD jo och dozou. An ech stinn dozou, wat ech gesot hunn, Et ass Gameplay-méisseg dee beschten COD, COD zënter laangem. Jo, jo, op alle Fall. An et ass dat, wat ech zum Marc gesot hunn, Mir kënne elo esou vill maachen, wéi mer wëllen. An de Marc huet sech jo och gehierlos opgereegt. Huet gesot, An et dauert net laang, da spills de awer erëm mat. Was dann De Marc dat? spillt awer mat, oder wéi? Ja. Ech lieben deng Rants, versteh mech net falsch. Nee, nee, ech versteh dech net falsch. Alles gutt. Alles gutt. Hunn ech d'lescht Ke, hunn ech d'lescht Ke zum Marc gesot, hei, äh, mir haten zu esou vill eng Lobby gemaach, do hu mer Gun Game gespillt an ech sou, wëll mer Prop Hunt spillen? An e gesot, oh, let nix gehabt. Das ass mega geil. Gesäis de. A dann hockt se do. Ah, fick! Ah, fick! Ech kennen et, spillen och neien Ark, obwuel et schon, obwuel ech sot ech géif dierf dat net méi ënnerstëtzen, Fanboy halt. Haaptsaach et mécht Spaass, ganz genau. Ah, dat ass den Ark-Manager. Genau. Do sinn déi, déi, déi zwee, ähm, déi zwee, iwwer deenen hir Spiller ni méi, ni geschwat hunn a mengem Stream. Unangenehm! Ja, ech wollt och, ech wollt och am Fong deen hei COD net kafen. Ja. Ja, ech hat mech laang dru gehal. Boah, ech hunn der zwee matenee kritt, déi hannernee stoungen. Oh, kënnt da do laanscht gerutscht wéi sou en Aarsch. Kënnt bei dir oft en Aarsch laanscht gerutscht? Wéi schéin, einfach laanscht. So aus der Fënster gekuckt, kënnt random sou en Aarsch laanscht gerutscht. Oh Mann. Ja, sou Geräischer mécht een Aarsch. Ja, sou ongeféier. Ah nee, ech hunn Angscht dat de Loris mech iwwerhëlt. Den Zuch ass fort. Too little too late, tja. Was? Den Zuch? Näischt Case, alles gutt. Okay. Dann läit se do. Krass, ne? A leeft och ee mat deem dommen Hueseskin ronderëm. Uh, dat war, uh, dat war bös. Oh Das war ja nee, bös. ech sinn explodéiert. Oh, da steht se hannert mer. Mee trotzdem ass dat eigentlech eng gutt eng gutt Strategie. Einfach ni iwwer déi Titele schwätzen, déi d'Leit soen. An dann lauschteren se ëmmer eng nei Episod eran, well se denken, dës Kéier, dës Kéier ass et esouwäit. Ja. An dann esou, ah, deet mer leed. Oh, dann iwwerhëlt e mech nach. Du nervs! Oh, dat ass gutt. Oh nee! Virun allem ëmmer erëm Mat ukënnegen. 20 Punkten! Ja. Ja. Dat ass, dat ass genau. Mir, mir gesinn dann och ëmmer, dat ass esou schlëmm, gell? Mir kënnegen dat dann un a mir so, ech soen, oder also mir soen dann och ëmmer esou virdrun, esou, ah mir hu jo net esou vill Themen, da kënne mer haut driwwer schwätzen. Schnëtt, eng dräivéierel Stonn iwwer Filmer geschwat. Filmer a Serien. Iwwer wat schwätzt der an dengem neie Podcast? Also d'Thema steet jo am Numm. Wëlls du mech verarschen? Lauschter eran! Ok, ech lauschteren eran, et ass ok. Du bass ja also wierklech. Wéi kann déi Kack UMP op Gold sinn? Operator. Hei Moment, ech muss meng Waff änneren. Ech hunn déi elo op Gold. Dat geet Hei elo de duer. Schmidti schreift och, Boah, also dat geet jo guer net. Ja, Ja, hören se gutt. rein. Ja. Ja, ech hunn ganz vill Podcasts. Oh mäi Gott. Nee, et geet net ëm de Gamerthings, et geet ëm de Mustad esou. Oh, halt déi Schnauz. Oh, oh, et ass wéi wann se géifen niewenee wichsen, also wierklech. Ech hunn se scho gemute. Wat ass de Ram 7? Kann déi eppes? Oh, Ale, schwätz anstänneg. Kann déi eppes? Belsch. E Ram 7. Du hues dee schonn erwähnt 2019. Ah, ma dann hunn ech d'Ram 7. Sou. Dat ass d'Famas. Ass dat d'Famas? Oh! F2000. Oh, okay. So, ech muss puer Headshots maachen mat där Waff. Dat ass entweder gutt oder schlecht. Dat, ech war, Tina, ech war gëschter zu Uewerkuer. An war eng Reportage iwwer de Mindestloun. Um Fernsehen, ne? Ja. Dat ass ganz traureg. Iwwer den däitsche Mindestloun elo natierlech, ne? Oh Mamm, ech An äh, iwwer den ähm, iwwer d'Rente halt. Ja. Ass alles ganz traureg. Okay. Ah, d'EG 56, dat ass, nee, war schon méi laut. Kéis, ech muss der lo soen, wéi et ass, du hues mer déi Doku lo net schmackhaft gemaach. Nee, ech weess elo net, wat mer domat soe wolls. Oh. Ah, ech och net. 40 Joer schaffe ginn, déi kréien um Enn 850 Euro de Mount. Jo, mee lauschter, et muss jo awer och iergendeen an senger Pensioun d'Fläsche sammele goen. Aua. Dat ass, dat ass, ech fannen dat. Pass op, wann dat sou weidergeet mat den Immobiliëpräisser, maache mär dat och geschwënn. Jo, mir hu just kee Pfand, dat ass de Problem. Mir kënne Fläsche sammelen, mee mir kréie keng Suen dofir. Fuck. Jo. Mä do war Musse een, Fläsche dee sot, sammelen. dee sot, dee verdéngt mat Glas. Fläsche sammelen 8 bis 900 Euro de Mount. Maja. Jalla. Deen huet säi Liewe laang geschafft, sëtzt lo op der Strooss, gell? Ja, ech weess, dat ass blanken Horror. Dat ass egal wat. Wieso hunn ech de Stim net benotzt? Duerfs der kee Kapp driwwer maachen, dat ass. An da wonneren se sech, dass dass Däitschland biergof geet. Datt déi all d'AfD wielen. Jo, do si Leit, déi wielen dat aus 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 Verzweiflung, well se net wëssen, well well d'AfD esou utopesch ass an deenen alles dat versprécht, wat si sech wënschen. Virun 80 Joer war et genau d'selwecht. Jo, Da hunn oh, d'Leit et och gëtt alles verzweifelt. super, mir ginn iech dat alles, dat gëtt fantastesch. Wësst der, firwat dir keng Wësst Dir firwat Dir net genuch Pensioun kritt? Dat sinn d'Auslänner. An dat sinn d'Suen déi un d'Ukrain ginn. Jo. An zack! Neie Wieler. Annegret, 63, aus Wiesbaden. Jo. Schonn ab engem gewëssenen Alter dierf een net méi wiele goen. Soubal een net méi schaffe geet. Oh nee. So, ist da kein Recht. Dach. Mee déi Hei, guck, meescht. Knaps, Knaps fänkt hei u méi kritesch ze schwätzen und ech 5 Zuschauer. Was soll lo lass? Ja, ja. Eng war ze kritesch. Au. Nee, dat war en AfD-Wieler. Oder so. Hört, hört, kuckt emol, dee Mann, dee Oh, weess, vu wat e komm schwätzt. Wëllt on, der net ech mir, kréien mir keng bäitrieden? Kills. Mä ech mag schon, ech, nee, ech spille schon net méi mat menger eegener Klass. Tina, du muss deng eege Klass levelen. Oh, dat ass sou eng, sou eng Dräischosswaff, wou ech hei ausgewielt hunn. Mee Oh dat hat de nee. Loris dach virdru verzielt. Ech, Komm, ech mir hat net läschen ma, den ech no. hat net vergiess, ech hat net matkritt, wéi déi, oh jo, ech hat den Numm net matkritt vun der Waff. Oh! Lo schwätz nach driwwer, dass d'Äerd flaach ass. Also, Tatsaach ass jo. Nee, do sinn ech eraus. Et hat awer een eppes gepost. Een wou ech kennen hat erëm eppes gepost. Ah, dat ass en typesch Kandidat och, ne? Iwwer Klimaerwärmung an esou. Jo. Jo, wéi dat da géif kommen, mir kéinten d'Wieder net vun 3, 3 Deeg am Viraus anstänneg viraussoen, awer dat an 100 Joer annerhallwe Grad d'Temperatur zouhëlt, dat, dat kënne mer awer, dat geet awer. Mir géifen dach all verarscht ginn. Lul. Hm. Oh Dofir hu mir Mann! 43 Grad am Summer, ne? Jo, an dee wäermsten Hierscht säit Joeren. Dat ass all Joers ass de wäermsten Hierscht säit Joeren. Tja. Post oft een eppes. Jo, dat ass richteg. Ech hu lo just drop gewaart, wou lo Schnéi gefall ass, dass deen éischte schreift, Du hues der deng Klimaerwärmung, kuck hei ass jo Schnéi. Ah ech hu sou Saachen awer scho gesinn, zwar lo vu kengem wou ech kennen, awer. Ech sinn net méi sou vill ënnerwee do op deenen entspriechende Plattformen, ech mengen domadder Facebook. Oh nee, du Genoss. Et huet, hei de Schmidti, et huet viru e puer Deeg geschneit, wou ass dann de Klimawandel, hä? Ja, Merci. also datt esou vill Leit den Ënnerscheed tëscht Wieder a Klima net kenne, gell? Ja, ech Das, hu mech e das bëssen, ass. ech, Schmidti, ech muss soen, ech hu mech e bëssen aus, aus Social Media zeréckgezunn. Ähm, dat eenzegt, wat deen Also heite Post. privaten. Ja, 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 aus dem Private kom komplett. Dat eenzegt, wat deen heite Post, dat ass op mengen entspriechende Kanäl fir Reklamm ze man. A weider. Weider leeft bei deem hei näischt. Ech géif et am Fong och gäre maachen, awer. Social Media, pff. Ech Ob posten et näischt, Facebook, Twitter souwisou oder näischt. wat och ëmmer ass. Ech bin da X. raus. Deet mer leed, dat ass nëmmen. D'Mënschheet geet ënner, jo, dat ass. Ui. Ah, ech mengen, kënnt engem awer och just zu vir, well. Wéinst Social Media halt, also well jiddereen. Mee natierlech, well all all Dabo säin Dünnpfiff duerf an d'Internet eraus Jo, posaunen. fréier hunn d'Leit dat fir sech behal oder an hirem Stammcafé um Jo, Stammdësch. dat huet. Also ech hu jo héieren, hä? Also weess de wat de Jeremy do iwwer erzielt? De Jeremy säift dach, dass e freckt. Jo, du jo och? Ja, ass richteg. Sou, sou Saachen, sou, sou ass dat gaang. An haut kanns dat mat engem witzege Haut, haut Bild gëss de op President. Facebook posten. Ech hu jo eng, ech si och an enger, wéinst der Aarbecht, an esou enger WhatsApp-Grupp, zwou, zwou Stéck. Déi eng fir witzeg Billercher ze posten an déi aner fir, fir wierklech. Déi aner Billercher. Fir déi aner Billercher, nee, fir iwwer d'Aarbecht halt ze schwätzen. Oh Gott, do och deen een do dauernd post, dat ass jo fuerchtbar. Lo net mol sou kritesch Saachen, awer sou mega onwitzeg Saachen. Sou Ü60 Humor. Oh nee, mat Minions op de Biller. Ah nee, mat vill Vill Busen an. Ah Minions mat Busen, cool. Déi Ja, dat. aner Billeger, nice. Wou mellt een sech do un? Äh, jo. Nee, nee, dat sinn, dat sinn Telegram Channels, do kritt ee sou Billeger geschéckt. Ech weess net, kann ee kann ee WhatsApp zu Social Media zielen? Wann jo, dann ass dat dat wat ech Ja, effektiv dach benotze schonn, WhatsApp. dach schonn. Ech Also brauch wann s de sou an an Gruppenchats ënnerwee bass, dann géing ech dat elo schonn als Ja. Social Media bezeechnen. Ass awer fir op éischter Linn awer e Messenger-Dingscht, also. Ja, Facebook sinn ech och just um lurken, ech sinn do, ech hu scho laang näischt méi do gepost. Jo. Op Instagram sinn ech e bësse méi produktiv wann ech an der Vakanz sinn. An der Vakanz hunn ech Bock Fotoen Ah, ze mol net posten, dann, also mol net Fotoen, dann. Fotoen ze man an do posten ech déi da gär. Hun ech net gesinn. Awer soss ass Instagram och éischter fir mech ähm, Sollt frësch schwammen, net méi virun engem fort. Kommunikatioun. Jo jo. Also wann da sinn ech. Oh Gott. Facebook och bal just nach fir d'Gruppenchats. An ech wënscht mer do géif et eng aner Léisung ginn. Jo, WhatsApp. Ja, ja. Mee dat ass, jo, dat ass hei esou. Hei Lëtzebuerg ass eent vun deene wéinege Länner, wou nach Facebook mega abgeet. Ah, jo, do ass et awer, geet awer ënner sou lues, ne? Also op d'mannst bei Leit ënner 40. Do ginn et Gruppe wou ee gutt Tipps kritt. Nee. Ech muss ech jo net rechtfertegen, well Facebook nach benotzt. Telegram, dofir muss ee sech rechtfertegen. Lo hei zum Schluss nach bal Vitol kritt, wëlls du mech verarschen? Also ganz éierlech, Leit déi Telegram benotzen, déi posten Saachen déi se net op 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 WhatsApp däerfs posten. Mengs de Gottschalk ass op Telegram? Honnertprozenteg. Elo wou en am Fernsehen näischt méi duerf soen. Ah dat war sou onangenehm, ech fann dat sou onangenehm. Dat mam Shirin David. Nee, dat wou en zum Schluss gesot huet, dat mam Shirin David war och onangenehm. Zum Schluss huet e jo gesot, jo, et wier, et wier elo un der Zäit opzehalen, wann een am Fernsehen net méi dat soen dierf, wat een doheem esou duerf schwätzen. Oh, huelt deen ale Mann vun der Bühn, éierlech. So. Oh, Quarry. Quarry fand ich nice. Obwohl Skadrow ass och gutt. Bob. So, ech muss nach 4 Headshots mat der Waff hei man. An da gi mer erëm an taktische Haltung. Oh nee, Skid Row ass awer wesentlech besser wéi Quarry. Also ech fanne Skid Row ass mega. Ähm, hat ech erwähnt, dass ech en neien Aarbechtshandy hunn? Jo, ma ech wollt do eng Dreck, jo, elo wou mer grad beim Thema sinn. Jo, ech wollt do eng dozou zielen. Ech weess net, wéi mer dat elo an de Kapp komm ass. Keng Ahnung. Jo, dat froen ech mech oft bei dir. Mee et ass net schlëmm. Esou een, esou ee stabillen Handy, weess de, esou een. Caterpillar. Mat dee, nee, jo, an deem Stil, jo. Mat deems kanns Waasser Fotoen ënner Waasser kanns maachen och. Kanns och mam iPhone. Ja. Ja an kann och mam iPhone Saache moossen, dat weess ech. Mee mat dem hei kanns de kanns de virun allem gréisser Géigestänn vu wäitem moossen, dat ass ganz cool. Do ginn et awer ganz deier Modelle vun deenen, iergendwéi och vu sou 600, 700 Euro. Déi kënnen nach vill méi, déi hunn och Infraroutkameraen drun an. Mä Basismodell huet dat elo net. Deen op der Aarbecht, deen hat sech och en Umidigi, Umidigi kaf. Jo, wéi heescht den, deen hei ass iergendwéi, ah ech komme grad net drop. Jo, mee déi hu ganz vill Modellen. Ah, kuck mol hei, Infrarout, bla bla bla, an an et si Saachen do gewiescht, jo, mat mat Wärmebildkamera an ech, hä? Jo, jo, ech hat. Wärmebildkamera an esou engem Apparat? Ech weess du wat eng Wärmebildkamera kascht? Also fir ze schaffe sinn déi Handye super, well. Jo mee also weess weess du wat eng richteg Wärmebildkamera kascht? Verdreckt schonn, awer d'Maschinn näischt aus. Jo jo. Dat ass onbezuelbar. So, da wëlls du mir erzielen, dass an sengem China-Kracher eng Wärmebildkamera dran ass? Ja, ech mengen hei ass an hiren deierste Modell ass irgendwie äh, op d'Wärmebild ass weess ech net, mee irgendwie. Nee, elo net bei dengem, mee ech soe bei, bei deem wou dee mer gewisen huet mat sengem Umidigi. Ah sou, okay. Oder Ulefone oder wéi se heeschen. Ah, ech mengen dat hei ass Ulefone. Oh Gott, dat ass esou schlëmm. De Schuster huet esou eent. En Ulefone. Wéi dat scho Also privat géif ech mer ok sou kafen, awer elo fir ze schaffen fannen ech dat mega geil. Boah, ech zweifelen zwar drun, wéi, wéi zouverlässeg déi Dénger sinn, dat muss ech der zwar ganz éierlech soen. Der Feind hat einen Marschflugkörper gefangen. Was ist Telefon? Das war schwéier wéi Sau. An ech hu lo schonn den Androck, wéi wann den Akku net laang hält. Oh, ech gesinn hei keen Land, gell? Zwar kille mech einfach direkt. Mee zou doch mat dem Umidigi, dat ass och, dat ass deen Trümmer, gell? Dat ass. Dat ass eng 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 XXL Powerbank nach mat dran iergendwéi, gell? Oh, Dat ja, dat okay. ass deen Trümmer, gell? Dat ass wierklech. Ma och d'Kamera un de an den Handyen ass echt dat allerlescht. Ech hu meng ech hu 16 Gigabyte, 16 Gigabyte, 16 Megapixel. Ma dann zu deem gesot hunn, dass en iergendwou soll matkommen, an hat war sutz grad do mam Handy an ech sou, hei pak deng Zill an an da kënns de mat, hä? Wéi de Schuster, benotzt hien deen da privat oder och Ja, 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 ja. Oh nee, privat géif ech mer sou een jo awer wierklech guer net kafen. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Wuel, mat sengen Hobbyen. Jo, deen huet, soe mer mol esou, deen hat och mol aner Handyen, awer esou oft wéi deen seng Handye Schrott an der Minn, dann ass et besser du keefs der en Ulefon wéi all Kees e Samsung. Oder falen se mol iergendwou an iergendeng Pull oder se falen iergendwou drop. Ja, ja. So, hei läit anscheinend irgendetwas. Hm. Se hocken och alleguer do an dem Gebai do uewen. Oh nee, déi Waff. Ech weess net. Ass lo net sou gäil. Huhaha. Bis mal Lebensretter. Schon erëm? Cool. Jo. I do my very best. Au. Ech hunn just héieren, dass Déngen erof komm Predator an ech oh nö an da gesinn ech sou zwee rout Punkten an ech oh yeah. Ah jo, déi huet ëmmer Predator geheescht, dat ass richteg. Predator. An dat anert war den Helikopter, war den, den Harrier, oder? War dat den Helikopter? Fréier war alles besser. Apache, Apache huet dee geheescht. Apache 07. Apache. Oh, dann hocken se duerch hinten. Oh, ech hoffen net e kritt sou e Pickel ënnen un der Lëps déi richteg wéi deet. Ah nee, an der Fou. Dee beim Ofbotze wéi deet. An der Nues! Ah jo. Oh. Der Feind liegt in Führung. Die Uhr tickt. Deng Mamm tickt. Ja, ech muss duerno d'Waff wiesselen, déi hei ass näischt. Oh, déi ganz Lobby ass näischt. Awer wierklech net. Kanns hilafen wou s de wëlls, kriss ëmmer iergendwéi. Oh, déi Burst-Waffen sinn mega präzis. Dat op alle Fall. Awer sinn awer och näischt fir mech. Ze sëtzen nëmmen an dem Haischen do, gell? Ma ja. Oh. Zu zwee, een ënnen, een uewen. Bäizen sech géigesäiteg mat nach, ech weess net. Richteg krass, gell? Das, das, das deegelass. Das ass der totale Wahnsinn, dat do. Da kéint een jo soen, da lafen ech halt einfach net dohin. Mee iergendwann leefs zu enger Dier eraus, du denks net méi dru wou s de grad bass. A scho leefs de hinne erëm an d'Äerm. Nee, mee ech wëll déi fécke goen. Wuertwiertlech? Ja. Du, du komm mir net duerch. Ech wëll se bestrofen. Zu meiner Nutte. Wieso hunn ech do lo keen, also dat do. Also do kënns du wierklech net duerch, gell? Ah ah, dat Grausam. Menger Meenung no schwätzen déi sech erof. Se nerven och ultra. Déi lutschen sech géigesäiteg un der décker Zéif. An ze kréien Helikopter. Oh mäi Gott, dann kucken ech, dat sinn zwou Täscheluten op mär. Laseren. Reflexiounen. Lo mol alles duerch. Sou, ech hu meng Tarnung. Lo schon? Nee, net Gold. Ah, okay. Ech muss elo erëm taktische Haltung spillen. Oh nee. Jo, ech man och just nach eng. Jo, wollt ech och grad soen. Kuck, gesäis Am Fong wollt ech schonn, dat dat do meng lescht ass, awer ech. 7,19, geil. 8,24. Ma hëlt den hei just schmieren mat schaffen, ech hu kee Bock ze kachen. Du gees elo nach kachen? Hm? Du gees elo nach kachen? Ja, wann da just fir muer. Ey, dat wär scho okay. Wann da géif ech mer elo schnell eng Nuddel maache fir muer. Fir 11. Eng? Ja. Eng. Okay, du kachs vill mat sou fertig Dinger, ne? Du sees dat sou, wéi wann dat sou Nee, dat schlëmm ass eng wier. normal Fro. Ja, also zumools mat Pasta. Du ma kafen ech mer ganz oft einfach sou Glas Zooss. Ja, dat geet fix. Jo, am Fong hues de dann an Ja, mee du hues 10 eng Minutte Mikrowell brauch op der was. Aarbecht, nee? Oder Ja. net? Ja. Da kanns du einfach sou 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 Onkel Ben's Räis am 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 Déngens siche Mee da goen. muss ech op der, da muss ech nach méi fréi erausfueren, fir iergendwou op der Tankstell stoen ze bleiwen. An zu Keel, Tankstell, dat ass egal wat, well d'Leit alleguer aus där Richtung kommen an du muss jo dann och an déi Richtung erëm zeréck. Dat heescht, du stees da am Stau fir an de Rond-point. Belastend. Ja, dat ass, dat ass wierklech ganz schlëmm. Also Ukulele-Chat, och nee. Tech Nerd, oh pff. Hm. Ech hat scho méi witzeg Nimm am Chat, also. Ech wiessele ganz schnell meng Waff. Do ass alles, alles egal wat. Dann huelen ech halt MCW. Jo. Huet den dee elo gewiesselt oder net? Sou, ech muss d'Waffen op 3 Levele spillen, iert ech Tactical ka maachen. Tim huet mech grad gefrot ob. Oh, Feeler, Dev Error. Oh mein Gott. Tim huet mech grad gefrot ob mär ob ech och Problemer gehat hätt mam Aloggen. Gutt dass dat elo nach andru gesot hues. Beziehungsweise mit korruptierten Daten. Jo, genau dat. Ech mengen dat war awer wierklech elo nëmmen um PC, ja? So, bei mir war alles zurückgesetzt. Sehen wir so. Oh mäi Gott. Wéi? Ech sinn awer mat Iech op der Lobby, an der Lobby. Wisou sinn ech dann. Was ass dat do da? Unaktivitéit léisst däin Team verléieren. Jo, waart auf Partyleiter, wat ass dat do da fir ee Schäiss? Ech erausgekickt no enger Minutt. Oh jo mee ech ech sinn net dran. Ech hei ech sinn a Bereitschaft. An da steet do warten auf Partyleiter. Oh d'Partyleiter ass scho voll um Gaang. Oh ass dat do een Dreck. Jo ech hat och virdrun eng Meldung do stoen. Mä da ginn ech eng Kéier aus der Déng eraus. In der Partyschlange. Wat sinn ech dann an der Schlange? Was ist do? Äh, ja, Party verlassen. Da war das join ja schon dran. Ok, cool, ech kann net hannendrun joinen. Dat sollt meng lescht Ronn sinn. Awer da gi Schäisse spill, ganz éierlech. Gute Laune. Wa mer net mol eng lescht Ronn vergönnt, vergonnt ass. Kanns jo eng alleng man. Nee, wëll ech net méi. Lo sinn ech pisseg. Oh. Oh, natierlech kënnt dee vun ënnen ugesäckelt. Leeft awer gutt, Aaron. Dann hei net einfach eng Kanot joinen. Mee d'Lobby ass voll. Ja okay. Mio. Direkt opgefëllt. Ähm. Ech hat gëschter Wer stiehlt mir die Show gekuckt ne? An et war een Replay vun also vun der Wiederhuelung, also déi dann matzen an der Nuecht halt leeft ne? Wéi domm sinn déi da wann ech bei ProSieben? Da spoilern déi an der Werbung ween d'Sendung gewënnt. Und am Sonntag dann äh, wer stiehlt äh, ich komme grad Matthias Schweighöfer wieder die Show. Dann denkst du, ja, gut, da war ich schon guer net méi weider ze kucken. Da weess ich jo lo schon wie gewënnt. Dat si dach domm Aarschlächer. Was, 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 was lass mat dir? Geet dir net gutt? Aber dein Rank und deine Fortschritte bei den Waffen waren alle noch da. Genau. Das ist ein Playstation. Ja, Spaß Uhr. Géi uschafen. Eng Playstation an eng Portal. Du kanns de während de waarts fir Call of Duty ze spillen, kanns de op der Portal weider Playstation spillen. So. Dat Spill wou op um Playstation Plus elo erakomm ass dëse Mount, den Teardown oder iergendwéi sou, Ja. dat ass Ah. genial dat Spill. Ah, dat war dat äh, wous du so Wou alles kanns vreck alles geet. ofrappen. Ja, ja, ja. Dat huet awer Oh. anscheinend mega Ressourcë gefriess um PC. Jo. Bon, mëttlerweil vläit och net méi grad esou, awer. Mee do, dat ass jo all eenzel Pixel wou freck gëtt. Mein Gott. Ja, ja, du kanns wierklech. Äh... Dat ass ultra geil. Jo. Ech weess net wou deen ass. Da spillen ech mol nach e bëssen. Kucken ech halt lo Seven Uhr. Ah ja, ah, das ist Mëttwoch. Spillen ech lo Seven, ah, kucken ech lo Seven vs Wild weider. Oder ech ginn einfach schlofen. Ganz éierlech, ech géif elo schlofen wéi e Steen. Hab schon viele Waffen auf Gold bzw. auf Zombie Gold und auch in der Zombie Story bin ich sehr weit und will das nicht alles nochmal machen. Trau mich, trau mich nicht. Ja. Ja, also nee, soll ja alles noch do sinn. Eng Tim dee spillt och richteg vill COD. Si spillt awer och leider och mega gutt. Wann s mat deem an enger Lobby bass, hues dann hues de. Dann hues verluer. Dann hues och verluer ne. Also do kënns de och a Lobbyen. Dat huet da wierklech Loscht. Um Liewen. Ja och bei Valoen, wann s mat deem mat wann s mat deem zesumme Valoen spills, da kënns du och a Lobbyen, a sou Aarschlach-Lobbyen. Ech wier frou wann meng Waff elo nach Level 25 géing ginn. Scheisse sou net. So. Aha. De Fritz baut sech e Shelter. Boah, 59 Meter hei. Oh, sechsfach Kill. Oh, kann man machen, ne? Super Abschuss. Super Abschuss. Krass. Fir, ech mengen, fir dech sinn einfach nei Wierder erfonnt ginn. Ech hat lescht e Video gekuckt. Ech hat lescht e React gekuckt zu enger äh, React gekuckt zu enger äh, zu enger Fra, déi irgendwie 6 Kanner huet. An äh, eng vun de beschassenste Mammen ass, äh, dat ass eng Family Bloggerin, ne? Jo, eng vun de beschassenste Mamme war. Du muss, dat muss de gesinn hunn. Déi sëtzt och elo viru Geriicht wéinst deene Saachen. Ech kucke mol, ob mer e Beispill afält vun all deene fuerchtbare Saachen. Ah! Zwee Bridder, deen een ass an der Nuecht bei deen anere gaangen an huet en domat verarscht, dat se an d'Disneyland géife fueren. D'Mamm huet dat natierlech, d'Mamm huet dat erausfonnt an dunn huet de Jong misse 7 Méint laang op engem, wéi heeschen déi nach méi, Big Bag, nee net Big Bag, egal, déi si Sandsäck do, déi an der Stuff schlofen. Deen duerft 7 Méint laang dofir net an der Kummer schlofen. Ah, ech kennen déi Geschicht. De Jong hat 14 Joer, ne? Also, äh, oder méi al souguer. An äh, wat huet se nach gemaach? Ah, äh, dann hat de Jong, deen hat iergendwéi 7 Joer, 6 oder 7 Joer, an deen huet sech scho missen d'Schmiere selwer maache fir an d'Schoul. An dunn hat en se vergiess. An dat huet d'Joffer natierlech matkritt. An dunn huet si der Mamm eng Noriicht geschéckt. An der Mamm hir Reaktioun, si huet dat och mega stolz erzielt, dat ass esou, jo, da sollt en awer wann ech géif och näischt vun anere Leit kréien, well dat wier jo da säin eegene Feeler. An lauter esou Saachen, ah, et war, dat ass Wahnsinn, also gëss richteg rosen, wann s de Video kucks. An si huet dann och nach 6 Kanner. Déi huet dach nëmme Kanner fir Content ze man. Deene sinn hir Kanner dach schäisegal. Kéis. Kanns der net soen. An da däerfen d'Kanner och keng Geheimnisser hunn. Privatsphär géif et bei hir net ginn, et wier hiert Haus, dann misst se, an dann hätt se och d'Recht alles ze wëssen, wat dobanne geschitt. Also, Hänn iwwer d'Bettdecken. Privatsphär kéinten se kréien, wann se hiert eegent Haus hätten. Sou. Ja. Gutt, dass mer eriwwer geschwat hunn. Ech gi lo alt Dag net preparéieren. An de Klenge vun 3 Joer huet och misse säin eegene Wecker stelle fir an d'Spillschoul. Schelle, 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 schelle. Huet en dat net, huet en dat net gemat? Muer fänke mer un, hatt e bëssen un de Wecker ze gewinnen. Wann dat net gemat huet, huet hat e Pech, dann ass en haut net an d'Schoul gaang. Da has de Pech! Oh, gelies kréien ech jo awer elo näischt méi, ne? In Österreich regieren auch die Grünen. Die Grünen! Die Grünen. Also koum viru Geriicht, well iergendwéi e Jong, ee vun hire Jongen. Vun hire klenge Jongen bei en Noper schelle gaangen ass an deen hat d'Hänn gefesselt, also d'Féiss ënne gefesselt a war och total ënnerernährt an jo. Schued, et ass elo bal kee méi am Stream. Ass wierklech nach, was hat man hei geradet? An nach, nach viru Geriicht huet se hir Kanner schlecht geschwat. Widder d'Mauer an da bum bum bum. Déi huet einfach, déi huet einfach gesot am, am, am viru Geriicht, datt hire 5 Joer ale Jong 20 aner Kanner sexuell misshandelt hätt. Dowéinst, dowéinst hätten, hätt se dat alles misse man. Ciao Daniel. Ciao. Bon, dat war e gute Laune Schluss lo. Mir kënnen och nächst Joer nach eng Kéier Warzone probéieren, do huet sech anscheinend och e bëssen eppes geännert. Okay. Do ass Double IP. Oh, an nach. Oh. Ech gesinn hei de Gulag is wat anders. Wat spillt hatt do? Leroys Selbstzerstörung. Ja wat hunn d'Leit elo mam Leroy? Ech hunn deen am Fong ëmmer ganz gutt fonnt. Ma. Wow, what the fuck? Wat? Jo, hues de dee super fonnt? Déi Videoe wou gemat huet am Fong déi wou ech gesinn hu waren am Fong ëmmer ganz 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 gutt. Zophilie. Dat jo dee Video hunn ech net kannt, dowéinst kann ech do net matschwätzen bei Den deem alen Thema. Nazi schwätze gelooss. Jo, en ass heiansdo net kritesch genuch an déi Interview eragaangen, dat ass scho Si richteg. iwwerhaapt net kritesch gaangen, huet kee Wuert gesot. Jo. Den AfD-Spacko géint déi transsexuell Fra. Do haten se awer eppes gesot. Problem ass, et ass eben ni erageschnidde ginn. Jo, mee dat, dat ass jo, dat ass jo d'Idiotie. Ma jo. Da schneit se dono eran, wéi heen awer eppes géint hee gesot huet. Jo, mee wisou ass dat dann net am Video? Soll mech verarschen? Da, da steet An se dann do och a verbreet säin, säin Nonsens. Militante Veganerin mam Markus. Ach, dat ass souwisou eng domm Kou. Dat sëtzt dach just iwwerall nëmme fir sech ze profiléieren. Awer hee fannt ech richteg gutt, de Markus, Markus wéi Rühl, heescht deen en? ass, deen ass gutt. Dat muss net Muss schmecken, net dat muss schmecken, muss wierken. wierken. Deen ass top. Hir Magerquark schmeckt wie Arsch. Ja gut, die Ja. alt Bodybuilder würde jetzt sagen, gut, rotz dich weg, aber wenn man jetzt mal ehrlich ist, schmeckt echt scheiße, ne? Oh, wéi en och erzielt, dat en sech eng, dat en sech d'Néit einfach rausgerappt huet ënnert dem Aarm. Sou. Deen ass knallhart. Den Aaron, dee fannen ech gutt. Dee war jo och scho bei em. An dee war och scho beim Michael, hei de Griich do, Steel Buddies. Dee fannen ech nämlech, dee fannen ech och gutt, den Ja, deen ass och gutt. Dee war dach och bei deem, deen seng Jacketten do mécht, ne? Den hei, den norddeutsche Unternehmer do. Den Niemand schätzt das Handwerk, Praktikum bei Unternehmer Ah, den, den Marco. Aaron, oder wéi? Ja. Ja, den Aaron war och beim Dat war esou gutt. Tatortreiniger, also beim richtegen Tatortreiniger, Ja, ja, ja. net. Dat war esou gutt, wou se bei deem war, wou se erzielt huet, dass se eng Hal an der Hal huet misse bauen. Nu hör mir doch mal zu! Et gëtt heiansdo einfach zu Sau gemaach. Aaron, Hey Aaron heescht dat, ne? Ja, Hey Aaron. Ja, An op der Venus! Oh! Ja. Säi Video vun der Venus, och mega. Oh jo, an dee mam Paddy vu Super rtl, dee war och gutt. Jo, awer e bëssen traureg. Aha, hei, Tod in der Wohnung, Praktikum als Tatortreiniger, nach Leichenfund. Bodybuilder und Selfmade-Millionär, ein Tag mit Markus Rühl. Oh. Ah hei, das Ende, Leroy will's wissen, ich höre auf. Jo, awer net mat YouTube, dee Spacko. Ah sou, okay. Ja, ok, lo mat anere Plattforme weider. Hues de säi Statement dann net gekuckt? Nee, nee, nee. Dat dauert eng Stonn. Iwwer eng Stonn. Ein Tag mit Finch, dat war och cool. Ass egal wat. Ass einfach nëmme penibel. Se war jo och an der Kritik, dass en e Krypto-Casino beworben huet. Jo. An mir huet gesot, nee dat wier net wouer, well deen, deen dat an deem Gewënnspill gemaach huet, deen hätt dat eréischt ugefaang ze bedreiwen, nodeems d'Gewënnspill war. Ah. Also fir d'éischt esou, ok, dat, also esou wéi hee lo seet, dat heescht en Account, deen nach relativ eidel ass, seet dann, mécht gär bei deem Gewënnspill mat a soubal dat Gewënnspill leeft, fänkt deen un Kryptogedöns mat extrem krassen Hiewel an esou ze Ja, promoten. a ganz éierlech, ech hunn och just seng Videoe gesinn, wou hien erëm vum Rollstull lafen. Mee an dann denks de der esou, Dat ass dach scho mega lusch. An elo ware schonn direkt divers Leit, déi dann opgedeckt hunn, déi direkt divers Posts gewisen hunn, esou, äh, nee, deen huet dat scho virdru gemaach, dat ass scho mol absolut Quatsch. Also fir nach eng Kéier op e gudden zeréckzekommen, dee, also ee Video vum Aaron, wou een onbedéngt ka kucken, dat ass deen Rechtsmedizin mit mit Michael Tsokos. Dat ass mega gutt unzensiert. Dat ass mega spannend. Ah, den Alligator hält awer net op, he? Jo, ech hat gesinn. Do gëtt et nämlech och e Video mam Aaron, hunn ech grad gesinn. So, ich mache mich jetzt weg. Alligator Feature, ein Tag mit Esther Graf. Okay, Muer gëtt e laangen Dag. Ich bin weg. Jo, maja, ech sinn och elo fort. Allez. Stream, da, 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 wie ass dat hei?